Itu satu riwayat dinampakkan kepada Mikail, riwayat lain juga mengatakan dinampakkan kepada Nabi Muhammad. "Muhammad, na lôn tuan Jibril, tahukah engkau ini apa, ya Rasulullah?" Darah hitam itu berada di bawah susu kiri Nabi. "Tidak, Jibril, inilah Muhammad bagian tempat syaitan yang na dalam tubuh aneuk Adam. Inoe duek peunyakét-peunyakét até, Muhammad. Oh, dengki, iri, khianat, angku, sombong, teukabô, nyoe inoe duek, Muhammad." "Oh, berarti Teungku Nabi tanyoe na cit sombong, Teungku?" "Han. Nabi tanyoe hana sombong. Manyang geupeuteubiet lé malaikat Jibril, peue cit nyan teumpat kosong. Kalau tanyoe na cit darah hitam nyan kakak, tapi peunoh pul, pul. Dengki nan, sombong nan, khianat nan. Hana musti kalian, kami yang dari pesantren juga demikian. Nyoe kon ibu bapak mantong malam nyoe, lôn tuan Afi. Nyoe adik-adik lôn tuan kita yang di dayah deh. Tanyoe nyang aneuk pesantren, tanyoe nyang ka meukupiah, tanyoe nyang pakai ija krong lagèe nyoe. Bèk awak nyoe pike hana sifeuet dengki, iri, khianat bak tanyoe. Mandum tanyoe manusia mempunyai sifat ini, tergantung bagaimana cara kita menekan sifat itu agar dia tak muncul ke permukaan. Inan mantong. Bèk tapike tanyoe ka meuija krong, tanyoe bajèe koko, kemudian keunong kupiah, hana dengki bak tanyoe. Oh, gaya panyang mubulèe dadai. Bahkan sifat dengki itu banyak dimiliki oleh orang-orang yang mempunyai ilmu. Hati-hatilah kita. Nyoe mesti sadar nyoe. Sibeutôi hana cocok lôn tuan peugah nyoe, inoe hana kesempatan laén nyang inoe ju. Hana laén lé bagi. Nyang inoe ju. Betapa banyak tanyoe teungku kadang di ketika melihat teungku yang lain, merasa diri kita tersaingi, iri kita. Beutôi, tanyoe peudong dayah, bak peudong dayah. Kebetulan banyak murid di sana, kita lebih sedikit. Inan kemudian menggebu-gebu dada kita, sifat iri mulai bangkit. Nyan na peue itanom, nyan na peue iboh pesantren ka. Ka hôi tinyoe, ka hôi tijeh, ka hiram tigo. Nyan cit buet jih. Nah, syaitan mulai bermain ketika itu. Bila kita tak hati-hati, adik-adik dan bandum, inoe keuh benih permusuhan akan mula pertama timbul nanti di antara kita dengan orang lain. Namun, bila kita menekan sifat dengki, iri ketika itu, maka di ketika dayah tanyoe, TPA tanyoe, balai pengajian tanyoe, makin mengurang murid, makin menyusut. Kemudian na balai laén kadang aneuk murid tanyoe mulai jak keudeh, hana nyaman lé ngon tanyoe. Bak watèe nyan, kalau kita ingat, tetap kita akan mengatakan, "Alhamdulillah, ya Allah, ka neupupui beban lôn untuk mendidik aneuk-aneuk nyang na di gampông lôn nyoe, ya Allah." Bukan maknanya kita harus iri. Meunan. Jadi meunan ada dalam doa lôn tu. Penyakit hati nyoe kon bak ureueng awam, bahkan pada diri kita. Sombong itu pada diri kita. Dan lem lahuda nyang bunoe bisa diartikan kita yang meukupiah. Tanyoe nyang meupangkat, kita yang mempunyai harta. Pada betapa banyak kita yang mempunyai ilmu. Secuil ilmu yang kita dapat, sombongnya minta ampun. 3 thôn, 4 thôn baru tinggai di dayah. Watèe trok u gampông, ah, desya ngon ureueng tuha. Ha, ha, ha. Kamu jahanam dak pun tau. Mancang. Meumancang. Meumancang meunyoe ka masak, hana ék tapajoh lé, nyang keu bui tukang kat, ilia deh bui meukilat aneuk. Keunong moto CRV. Teubiet beungoh teungoh malam hana iwoe. Inong na mangat asoe di rumoh. Ta-WA hana ibalah. Keundati tanyoe bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot, bak janda toh kadang meusangkot. Tapi lakoe tanyoe jok kalon, nyang model lakoe tanyoe. Keunong Honda Mio, asap lagèe asap keureta apui. Iteubiet malam, teungoh malam hana iwoe, na susah nyoe. Ha? Makin mangat teungeut tanyoe. Cit ka tateupeue, cit ka tateupeue. Di alu beurawe nyang tem nyang keu tanyoe. Awak laén cit han jih. Oh, mangat dah. Jih plai pikiran tanyoe, tenang, indah, enak. Kan? Aku. Manyak aku mantong. Tapi keu mangat tak meukawen. Keureuja gohlom ka tupak, kawen, buen, buen, buen. Ih, gohlom habéh teubiet lom kah. Meunyoe bak mak tu hana lagèe nyan. Mak, meukawen lôn, Mak. Meukawen péng kah? Siteungoh ka na, Mak. Siteungoh teuk? Siteungoh teuk bak ayah, Mak. Nyan teuk malam mak tanyoe kon cerita tanyoe lam keulumbu. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, ayah tanyoe ka pasti jeuet. Pakon? Sebab ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Maté ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Ipike meukawen ngon teungku mangat that. Tapi mangat. Nyoe bagi adék-adék lôn, jangan nanti kalian nantikan oper, bék awak nyoe singoh teukeujot, teukeupak, nyoe lôn bi tée awai-awai. Bék awak nyoe pike meukawen ngon teungku nyoe hana paké-paké, meupaké cit. Bék awak nyoe pike meukawen ngon teungku seulon, tau lagée lam syeuruga ju kon. Sabab bék awak nyoe pike teungku hana meusyaitan, raya panyang mubulée dada syaitan bak teungku. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Semakin manyang iéleumé teungku, semakin rayeuk cobaan yang dihadapi. Kamoe dakwah cit, kamoe dakwah cit. Sebab pakon bahagia lheueh dakwah beda jih, cit mangat. Nyan hana patéh bahagia lheueh dakwah mangat, ujoe teh enteuk dakwah. Tapi bék. Kamoe teumeunak cit. Tapi teumeunak kamoe, kamoe setel. Pakai peredam. Hana bantu meunak, hana. Kamoe kon teungku. Enteuk meunyoe beungéh keu inong tu. Kamoe peuteun. Pakon kamoe peuteun? Karena kamoe na kupiah. Kupiah tukang peuteun. Makanya dari lam kupiah itamong lé jakong, hana iteubiet u luwa. Salah saboh pakaian yang mampu ditam tanyoe maksiat bak Allah Taala, nyoe keuh nyoe kupiah, kupiah. Walaupun tanyoe hana jak beuet. Ilôn kon teungku, teungku, aneuk ureueng Aceh teungku mandum. Teungku mandum. Mai lôn hana kuseumayang teungku, teungku hana seumayang berarti. Pakai kupiah. Pakai kupiah. Sebab meunyoe tanyoe aneuk muda tapakai kupiah, takeuneuk kalon aneuk inong gak hana teujeuet that. Meunyoe hana lagée nyoe mata nyoe, oh, iya lagée nyan. Ya kan? Tapi meunyoe na kupiah ateueh ulée walaupun hana tajak beuet bandang, oh, kupiah, ha, lagée nyan. Na kupiah. Tanyoe nyang ka meukawen, teukeudi meupaké ngon inong mangat. Yah kah, mak kah, nek kah, lagée nyan. Keu lé inong tanyoe kupiah manyang that bang, Allah mak tuwoe lôn. Kupiah, pakai kupiah. Adak ramé inong laén tameukawen, teutap inong tuha. Meukawen-meukawen ju, teutap inong tuha. Teutap inong tuha. Ujoe kalon singoh, oh. Meunyoe mantong, boh, meunyoe mantong. Misali kon tanyoe cit tagandeng, umpama jih nyoe tameukawen saboh inong tuha. Peugah lé inong tuha, bang meukawen ju saboh teuk bang. Alhamdulillah, tameukawen saboh teuk. Keu lé inong keudua, bang tamah ju bang, ju mangat bék hék that kamoe. Kemudian tamah keu keulhèe. Keu nyang keulhèe bang, bang karat ju saboh teuk dandang maté bang. Meunan tatamah peuet boh. Nyoe antara peuet nyoe toh nyang paleng seutia, teutap peurumoh tuha. Teutap peurumoh tuha. Maka peurumoh-peurumoh tuha aman. Geuh nyan. Sebab pakon? Pertama sekali peurumoh tuha nyoe item meukawen ngon tanyoe, gohlom na sapeue tanyoe. Udeb meurakét-rakét ngon peurumoh tuha. Geuh nyan. Ya kan? Peurumoh keudua item ngon tanyoe karena na peue ikalon. Ujoe, ujoe kalon, ujoe kalon. Oh, lagèe nyan. Ujoe awak nyoe meunyoe ladôm mantong sigohlom meukawen jak peurumoh keudua nyan. Ôk meugeureupeue, bajèe ban bajèe jak, ka tem meukawen ngon lôn. Takue. Nyang peue seuôt na, nak. Tapi inong tanyoe, dengan segala penderitaan, mengarungi bahtera rumah tangga pertama sekali kita buat tadinya, dulunya. Item inong tanyoe, udeb lam utang, udeb ilét-lét lé gob. Item, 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 item. Tapi meunyoe peurumoh nyan, hana lé. Makajih meunyoe na reuncana meukawen dua, rasa lôn bèk ilèe. Meunyoe le péng, akarat ju keu nyan. Kakak abang para undangan yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada gurèe MC nyang ka geubi keuseumpatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah di ateueh akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adek, halo, halo, halo. Adek, ujoe seungab ya jeuet. Meunyoe hana kon pakat mak yak woe. Pakat mak yak woe. Ujoe seungab ya. Ka iwoe ayah kah? Maka inyoe agak-agak gasa piôh, maklum-maklum. Cuman lôn kalon, lôn deungoe-deungoe ibu bapak nyoe. Lôn deungoe-deungoe nyoe, lôn deungoe-deungoe. Beutôi ngon hana nyan hom cit. Meunyoe bak teumeunak, oh talo kamoe ideh. Daerah tanyoe timu meutanom that cara teumeunak. Lam aneuk até tanyoe ilok. Mainan leubeh biu. Tapi insya Allah mudah-mudahan tanyoe kon ureuëng teumeunak. Jangan biasakan teumeunak, boh. Baik di media sosial ataukah di rumah tangga kita sendiri. Pakon? Karena peubiasa nyang tapeubuet kakak, peubiasa nyang tapeuteubiet lam lidah tanyoe nyoe bang. Kebiasaan nyan yang akan jiteubiet di ketika kita sakaratul maut. Meunan. Nyang biasanya, meunyoe tanyoe teuga, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Insya Allah ketika saboh-saboh teuk nafah. Ketika malaikat Izrail ingin membawa kita kembali menghadap Sang Pencipta kita, insya Allah lidah kita secara spontan ketika itu akan mengeluarkan, "La ilaha illallah." Meunan. Tapi meunyoe biasa teumeunak, nyan watée saboh-saboh teuk nafah, nyan teubiet. Agak nyan. Jadi mati. Jadi, peue nyang biasa bak lidah nyan diteubiet. Jaga baik-baik. Lidah itu kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. Meunyoe lagée tajaga lidah, dunia akhirat tak akan pernah kita selamat. Ya kan? Saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibatnya. Padit ramé ureuëng beungéh keu tanyoe kakak ngon sabab hana tajaga lidah. Betapa banyak orang lain hancur martabatnya dengan sebab lidah geutanyoe. Keluarga hancur, inong ditinggai lakoe, lakoe ditinggai peurumoh ngon sabab lidah. Lidah. Bahkan seorang ustaz, sidroe teungku, sidroe teungku tak akan bermanfaat ilmunya dalam kalangan masyarakat karena tak pandai menjaga lidah. Maka jih, lidah nyoe kakak sangat tergantung selamat tidaknya kita ketika sampai di akhirat nanti. Maka kheun lé Nabi meunoe, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Selamatnya seorang manusia tergantung bagaimana cara dia menjaga dan mempergunakan lidahnya ini. Nyan meunan. Ramé tanyoe tamong nuraka ngon sabab lidah. Amal tanyoe le, lidah pih tanyoe mubuet baban buet ju. Ha, meunan, ya. Jadi, seiring momen tanyoe memperingati Muharram, tahun baru Islam nyoe, dak jeuet kakak ibu, jaga lidah. Hijrah kita daripada babah mupép-pép nangka nyoe, dak jeuet beukureueng mupép-pép. Meunyoe lakoe teuga teumeunak, tinggai peugah bak lakoe, "Bék teuga neuteumeunak, neuteumeunak watée keuneuk maté singoh." Dah lah, ya? Ha, ka. Nyoe ka tamulai, kakak ibu. Nyoe tamulai ju, boh. Nyoe sabab nyoe hana treb malam nyoe. Nyoe poh 11.30 bék na lé manusia inoe. Ka tawoe mandum, insya Allah. Ka tawoe mandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu tahun atau bulan di dalam Islam yang paling mulia di sisi Allah, yaitu disebut dengan bulan Muharram. Banyak kejadian-kejadian yang terjadi pada nabi-nabi sigohlom tanyoe, ibu bapak, sebelum Nabi Muhammad, itu terjadi di bulan Muharram. Bahkan amal ibadah di bulan Muharram ini dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seudeukah tanyoe bak buleuen nyang laén berbeda dengan seudeukah bak buleuen Muharram. Puasa tanyoe bak buleuen laén jauh berbeda dengan puasa kita di bulan Muharram. Menyambung tali silaturahmi, tameugöt-göt sabe-sabe geutanyoe, itu sangat jauh pahalanya dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain. Meunan. Jadi, oh, na Bapak Babinsa, eh? Oh, lakée meu'ah Pak Tuwo, kata-kata penghormatan. Lôn tuan hormati Bapak Babinsa yang ka hadir, Bapak Babin Kamtibmas mungkin juga hadir yang lôn tuan hormati, segenap unsur muspika yang ka hadir yang sangat lôn tuan hormati. Lakée meu'ah Pak teulat, hana lôn teupeue geuhnyan. Dan lôn deungoe bak Pak Keuchik nyoe hana cit. Lôn kon tutok Pak Keuchik. Dah lah ya. Jadi banyak amal-amal yang dilipat gandakan oleh Allah. Pernah satu kejadian, nyoe malam nyoe cerita-cerita nong nyoe. Bercerita aja kita ya. Mudah-mudahan jeuet keu iktibar dan pelajaran bagi tanyoe untuk meniti hari yang lebih baik di masa yang akan datang. Ada satu cerita, Terjadi pada suatu ketika di sebuah kota Arai. Ya. Na saboh kota, yaitu disebut dengan kota Arai. Kota Arai nyan, hana tatupat, pian dong tajak. Di pinggiran kota Arai itu ada seorang yang hidup dalam satu keluarga yang miskin. Luar biasa miskinnya. Mita beungoh untuk keucot uroe, mita cot uroe untuk bu seupôt. Malam istirahat ibadah kepada Allah, kemudian beungoh teubiet mita untuk keucot. Setiap harinya demikian. Hana harta nyang geusimpan. Hana harta nyang geusimpan. Jadi suatu ketika bak saboh beungoh, saboh keluarga nyoe, istri, suami, anaknya bertiga. Lhèe aneuk geuh nyan, mantong ubit-ubit. Mantong ubit-ubit. Biasa tanyoe meunyoe hana péng le aneuk, cit ka biasa geuh nyan. Meunyoe kaya miet aneuk, kon lagèe nyan kon? Tanyoe meunyoe kureueng mampu biasa cit ramé aneuk tanyoe. Bak tanyoe peudoman peue le aneuk le raseuki. Seubeutôi nyan beutôi. Mai lôn ramé aneuk teungku, tujoh teungku aneuk lôn, tapi hana cit raseuki teungku. Raseuki nyan kakak kon cuman péng. Bukan cuman materialistis. Sehat tanyoe nyan raseuki. Aman tanyoe lam rumoh tangga raseuki. Mangat tajak bak dakwah lagèe nyoe raseuki. Mangat teungeut di rumoh nyan raseuki. Itu rezeki. Banyak orang-orang kaya yang dilebihkan harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapi teungeut hana mangat. Poh 8 geuéh, poh 12 gohlom teupet mata. Itanyoe nyang kureueng hareuta, poh 8 taéh, poh 7 ka meurujoh-rujoh ié babah. Ka mangat-mangat, hana beban pikiran. Tak ada beban mental, hana beban pikiran. Jadi itu sehat. Jadi ada tiga anaknya. Dia masih muda. Bak saboh beungoh, saboh beungoh. Dia bekerja. Keureuja, jak mita keureuja, mita keureuja. Ternyata bak saboh uroe nyoe ngon takdir Allah kakak abang, dia tak mendapatkan pekerjaan. Hana iteumé keureuja. Ya, jak mita keunoe hana keureuja, mita keudeh hana keureuja, mita keunoe hana keureuja. Maka jih, nyoe ka biasa nyoe, woe ayah magun. Meunyoe hana woe ayah, hana magun. Mang hana beulanja. Akhirnya tengah hari itu pulang cot uroe woe ayah tanpa membawa apa-apa. Hana keureuja. Hana membawa apa-apa, tak dapat uang. Aneuk nyang lhèe droe nyoe kakak ibu dari beungoh nyan ka mulai deuk sampai cot uroe preh ayah. Adek, adek, alo, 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 alo. Hei, oi. Hui. Oi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hei, ujoe mita teumpat laén dek jak meu'en jeuet. Bèk inan. Jeuet. Ujoe mita teumpat laén. Soe po aneuk lé? Ujoe mita teumpat laén, ujoe mita teumpat laén lé, dek. Cuba lé, nyoe teungoh kupeurunoe mak awak nyoe siat. Ateuk ka iwoe. Ujoe, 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 jak bak mak maséng-maséng ju, jak bak mak maséng-maséng ju, pakat mak woe nyoe leubeh mangat ju. Cuba lé. Huh. Ya, aneuk miet, malam nyoe cit uroe raya Cina. Hantom meurumpok malam ngon-ngon, beungoh tapi. Apa? Dah. Watèe woe ayah watèe nyan, ketika ayahnya pulang tak membawa apa-apa, aneuk miet deuk. Dia tak bisa kompromi. Meunyoe tanyoe tuha deuk jeuet tajép ie. Meunyoe tanyoe tuha deuk mantong ék tateun. Tapi nyoe aneuk miet usia 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun. Mana bisa menahan lapar? Meujimoe teuk aneuk nyoe jimoe. Mak bu mak, kalau bahasa tanyoe, mak deuk that lôn mak, keu lé si adek lagèe nyan cit adek deuk cit mak. Pajoh bu mak, pajoh bu mak. Mak ayah hana. Mak na cit hana geuteumé sapeue watèe nyan. Akhirnya ibu bapak jipatuh-patuh, kemudian dirayu-rayu lé mak watèe nyan, "Nak, eunteuk seupôt kadang na raseuki ayah. Cok uroe nyoe jép ie lé. Ie. Air putih." Aneuk nyoe kareuna hantom jipeungeut lé ureueng chik, ipatéh. Hantom ipeungeut. Aneuk meunyoe ka biasa tapeungeut kakak, han ipatéh lé keu tanyoe. Nyan tanda dong. Aneuk nyoe ka biasa tapeungeut nyan. Nyoe peureulèe ingat nyoe. Untuk supaya anak kita jangan menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang, sekecil apapun kita orang tua jangan pernah membohongi mereka. Itanyoe kadang supaya aman aneuk bék jimoe tapeungeut. Ka iem ju, ka iem ju untuk tabloe bakso. Iem. Untuk tan cit tabloe. Malam imoe, teungoh beungoh tabloe bajée. Tan tabloe. Itu sama artinya kita sedang mendidik anak untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Jaga baik-baik. Kalau seandai jih na umpama jih lagée nyoe, neuk ka iem. Meunyoe na raseuki ayah, insya Allah singoh beungoh yah bloe keu kah bakso. Meunyoe na raseuki bloe, meunyoe hana memang hana. Meunan, jangan pernah kalian membohongi anak kalian sendiri. Meunyoe han tanyoe keunong peungeut watée rayeuk aneuk teungoh. Nyan ingat beugét nyan. Jadi aneuk nyoe bunoe terdidik oleh ibunya. Tak pernah dipeungeut. Nak, ka jieb ie lé meutuwah, dang-dang na raseuki ayah kah. Gét, ijieb ie aneuk, ban lé jieb ie aneuk, troe. Aneuk nyang paleng ubit ituleueng lé mak, ka jieb, ka jieb, ka jieb, ka jeuet mak ka tamah biôh teuk mangat iteun keu seupôt enteuk. Jieb. Jieb. Akhirnya minumlah ketika itu anak. Sore hari, setelah zohor, ayah nyoe bunoe beurangkat jak mita keureuja lom. Ngon takdir Allah kakak, ternyata rezeki tak berpihak kepadanya, juga tak menemukan rezeki. Hana meurumpok péng, hana meurumpok ruti. Watée nyan woe ayah karab meugreb, aneuk cit ka teupreh ruti nyang dipuwoe lé ayah. Tapi tak ada. Tak ada. Meujimoe lom aneuk, jimoe-jimoe aneuk lam keuadaan deuk. Watée dimoe aneuk nyoe keuh, ayah dengan ibunya memandang bandua. Mak kalon bak ayah, ayah kalon bak mak sambil menguraikan air mata karena sayang kepada anak yang sedang menangis. Tanyoe ék tateun bang kakak, tapi meunyoe takalon aneuk tanyoe deuk sang hom, na teutuho taju nyan. Mo. Hana na beungéh inong nyoe keu lakoe teungku? Han. Meunyoe inong tanyoe bang lagée nyoe deuk aneuk, rasa lôn, rasa lôn. Nyoe rasa lôn. Dak hana tong gas kompor gas, dak hana kompor gas umpama jih nyang beulangong ateueh ulée tanyoe ék. Meunyoe inong tanyoe. Tapi ini tidak. Terlalu redha dia dengan keputusan Allah. Istri mempunyai agama, suami juga demikian. Na agama, toe ngon Tuhan, redha dengan keputusan Allah. Istri ini sadar, lakoe lôn cuman wajib usaha, tapi tak wajib untuk mendapatkan. Usaha nyang wajib bak lakoe lôn. Teuntang teumé ngon hana teumé, nyoe hak prerogatif daripada Allah nyang geujok bak lakoe. Sadar betul istrinya itu. Itanyoe kakak meunyoe tem sadar lagée nyoe, aman lam rumoh tangga. Dan perlu kalian tahu, nyan kakak-kakak, ibu-ibu, adik-adik nyang ban-ban meukawen. Kami suami kalian, bandum kamoe lakoe nyoe hana ingin awak nyoe lagée nyoe. Kamoe ingin cit awak nyoe beubahagia lagée gob. Kamoe ingin cit lam até kamoe awak nyoe nyoe kon beupakée skincare, beuputéh, beugleh. Watée kamoe woe hana yo kamoe kalon. Galak cit kamoe lagée nyan. Kamoe galak cit awak nyoe beuék moto sigoe ngon kamoe lagée inong gob imé ngon moto. Galak kamoe, cuman apalah daya rezeki belum memihak kepada kami. Saba ilée awak nyoe, dang-dang kamoe mita. Sampai pajan teungku? Sampai meuteumé. Meunyoe hana meuteumé, preh maté. Tagantoe laén lagée nyan. Dang-dang nyang dang-dang, dang-dang. Hana agam nyang brôk akai, hana inong nyang brôk akai, mandum gét akai. Ha? Peue lom tanyoe inong. Ilang sa tinggai. Gét mandum. Dah itu. Watée ka imoe inong dikalon bak lakoe, lakoe moe ikalon bak inong, peugah bak aneuk lé lakoe, ini janji seorang ayah tapi belum tentu pasti akan dapat ditepati. Tapi karena rasa sayang keu aneuk, watée nyan ayah peukheun bak aneuk, "Neuk, malam nyoe ka jieb ie ju ilée." "Ayah, ka beuténg pruet lôn dari beungoh bunoe kujieb ie, Yah." Kon lagée nyan, Neuk. Malam nyoe ka jieb ie ju ilée, singoh beungoh yah bloe daging keu awak kah, yah bloe ruti keu awak kah, yah mita bu keu awak kah, yah mita susu awak nyoe sapo-sapo, susu kotak. Kalau bahasa nyoe es krim. Lôn bloe es krim, yah bloe es krim awak nyoe sapo-sapo. Aneuk karena lagée nyoe tergiur. Watée nyan jieb ie lom aneuk, jieb. Aneuk nyang tulot cit ka mukab-mukab jieb ie. Ikarak cit ju jieb, jieb, jieb. Akhirnya ibu bapak karena terlalu kenyang dengan air, Poh 9 malam teungeut ban lé. Mak ngon ayah item teungeut. Watée ka teungeut ayah nyoe keu aneuëk nyoe, geutanyong lé mak, itanyong lé mak watée nyan, lé inong. "Bang, emang na singoh beungoh, Bang, nyang Bang peujanji bak aneuëk? Nyang Bang kheun bak aneuëk na, na singoh beungoh, ka pasti?" "Hom." Kheun lé lakoe, "Hom." "Ma pat reuncana Bang jak mita singoh beungoh ruti? Pat reuncana Bang mita daging singoh beungoh? Pat Bang cok péng bloe es krim?" "Hana kutupat." "Man jadi keupeue cit Bang janji bak aneuëk lagée nyan?" "Ha, ék kuteun lé. Weueh that kalon kalon. Kamoe doa mantong beuna raseuki lôn singoh beungoh." "Gét, Bang, taéh ju ilée." "Éh, na item teungeut, ma pat teungeut, deuk." Malam nyan iseumike, iseumike, ayah nyoe iseumike, nyoe ho singoh beungoh kujak mita keureuja. Soe lôn jak lakée bantu untuk supaya bagaih meuteumé nyoe aneuëk ipreh. Meunyoe lôn keureuja cok uroe. Nyoe meunyoe lôn lakée bantu ilée, kadang beungoh ék meuteumé, bak soe. Akhirnya teuingat keuh, menutup rasa malunya. Dia bukan seorang peminta, dia bukan seorang pengemis, dia tak pernah berhutang kepada orang lain. Jipeuteun habéh-habéh gah ata nyan. Iji dipreh mantong daripada pemberian Allah Subhanahu wa Taala dengan seraya menjemput dengan usahanya. Akhirnya karena sayang keu aneuëk, teuboh rasa malée. Teuingat peue watée nyan? "Ya Allah, nyoe singoh beungoh lôn jak bak raja. Mungkin bak raja kadang meunyoe lôn lakée biôk geutem bantu. Kalau istilah tanyoe, lôn lakée daging meusikilo, lôn lakée breuh meusiarée, lôn lakée péng 20 rubée." Daging sikilo, breuh siarée, péng 20 rubée. 20 rubée untuk bloe es krim. Akhirnya tidurlah. Selesai salat subuh, jam 7 pagi itu berangkatlah dia ke istana raja. Raja nyoe kaya luar biasa. Luar biasa kayanya. Nyoe juga pelajaran abang-abang lôn nyang na kaya geubri keutitipan harta lé Allah Taala, bang. Bagi abang-abang lôn nyang na pangkat dan jabatan yang Allah titipkan kepada kalian, ada masa-masanya Allah akan menguji kalian tanpa kalian sadari. Ada masa-masanya. Dah. Adik, poh 7, poh 8 trok bak pintoe gerbang rumah raja, istana raja. Di sana ada satpam, satpam. "Assalamualaikum, Pak Satpam." "Waalaikumsalam." Satpam kon lagée nyan jih. Jih beumeuragam meunyoe satpam, meunyoe lagée lôn hana jeuet keu satpam. "Malam. Lôn keuneuk meurumpok ngon raja siat, jeuet, Pak Satpam?" "Han jeuet." "Nyoe peunteng that." "Adak peunteng han jeuet. Ka geuamanah lé raja bak lôn, hari ini raja tak boleh diganggu. Titik." Ipeutoe aneuëk muda nyoe bak satpam. "Dek, dek satpam. Aneuëk lôn dari baroe boh deuk sampoe uroe nyoe gohlom pajoh sapeue. Ka lheueh lôn usaha, lôn jak keureuja, lôn jak jemput raseuki daripada Allah, tapi Allah belum berkehendak rezeki itu untukku. Untuk kutôb deuk aneuëk lôn bék sampoe meulinggai aneuëk ngon inong lôn di rumoh. Lôn keuneuk jak lakée sumbangan bak raja biôk sikilo daging, siarée breuh, kemudian péng 20 rubée. Tabi idin, wahai aneuëk muda, lôn tamong." Ban jideungoe lé satpam nyoe watée nyan aneuëk, masalah aneuëk, aneuëk nyang deuk, tijoh ie mata satpam. Sebab satpam nyoe na cit masalah. Tanyoe meunyoe na masalah gob, na masalah tanyoe, teuingat tanyoe. Cuman satpam nyoe masalah kon aneuëk, gohlom na inong. Teungoh ipeusapat jeulamé. "Uma, Pak, meunyoe teukeudi nyoe peumasalahan, Pak, seubeutôi cit han jeuet kutunda, Pak. Meunyoe na péng lôn, Pak, kujok péng lôn, cuma lôn hana péng, Pak, ka kupeusapat keu jeulamé. Meukawen lôn gohlom. Tapi hana peue, Pak. Pangkat dan jabatan lôn sebagai taruhannya, Pak. Tubuhku sebagai taruhannya. Lôn jak meurumpok ngon raja ilée. Walaupun lôn dipecat uroe nyoe, nyang bapak tetap mesti meurumpok ngon raja. Terima kasih, meutuwah." "Gét, Pak, Pak preh nyoe." Berangkat satpam kepada raja. "Tuan raja, na jamé i luwa." "Kon ka lheueh kupeugah bak lôn han meurumpok ngon jamé?" "Kon meunan, Tuan Raja." "Kiban cit?" "Aneuëk dari baroe ka deuk, Tuan Raja, lôn hana péng, meunyoe na péng lôn kunak jok bak nyan. Jak lakée bantu biôk sumbangan dari raja." "Meunyoe nyan yue tamong ju keunoe." Yue tamong. "Ka, Pak, alhamdulillah ka geuyue tamong." "Tamong, Pak, insya Allah na teuh, Pak. Tamong, tamong. Tamong." Akhirnya berdiri di depan raja. Tanyoe ureuëng hana nyoe dong ikeue ureuëng rayeuk kon gura. Ha, lagèe nyoe. Lagèe nyoe. Lagèe tanyoe meurumpok ngon bupati, meurumpok ngon gubernur dong. Beda ngon ureueng nyang ka meuturi ngon bupati. Meunyoe hana meuturi dong, katanya, "Soe lewat kalon." Hana pagi. Cit hana dijeuet. "Kamu yang ingin bertemu dengan saya?" "Beutôi, Tuan Raja." "Peue na peureulèe lôn bantu?" "Tuan Raja, ilôn aneuk lôn tu." Hana payah ka cerita lé, kali cerita sapam. "Gèt, Tuan Raja. Nyang peureulèe kah peue?" "Nyang peureulèe lôn, Tuan Raja, breuh siaré, daging sekilo, péng 20 rubèe. Mudah-mudahan Allah ketuk hati raja untuk memberikan sumbangan kepada lôn tuan." "Oh, nyan. Siaré? Sekilo? 20? Lagèe nyoe. Nyoe teungoh sibuk dak lôn. Eunteuk cok uroe ka balek keunoe. Cok uroe eunteuk ka balek, ka cok ka woe ju. Man dak jinoe dak ka puwoe, eunteuk cok uroe cit tagulé inoe ka. Ka balek ju lé." Akhirnya ka seunang até nyoe, cok uroe ka na peue-peue. Hana iwoe u rumoh sabab aneuk dong bak pintoe preh ayah woe, ka deuk dari barô. Meu'en ngon sapa meunan, cerita-cerita ngon sapa, cerita ngon sapa. Meunan cok uroe tamong lom. "Tuan Raja, nyang beungoh bunoe, nyang toh. Daging sikilo péng 20, breuh siaré noe Tuan Raja, yue balek cok uroe." "Lah mak, tuwoe lôn. Eunteuk seupôt ka balek. Aneuk lôn deuk, Tuan Raja." "Angkeu lôn teungoh sibuk, tak eunteuk seupôt ka balek." "Gèt. Jak, teubiet u luwa. Kalon lé sapam, kiban bang, na meuteumé." "Raja cit sibuk bang, cit otak sibuk. Kadang meujih hai teumé pajoh bu bang." Ibela cit lé sapam nyoe. Kadang-kadang meugok nyan hana geuteumé pajoh bu kadang. Nyak i ada kursi ai tuh ju, hana teumé tuh bak WC lé. Tarat di, mang hek. Akhirnya ibu bapak, setelah asar, keuneuk tamong aneuk muda nyoe bunoe lam rumoh raja, raja teubiet. Kalau istilah tanyoe jinoe ngon moto. Kalau dilèe kon ngon kuda. Teubiet ngon moto, geupeuteun lé aneuk muda nyan lé ureueng nyoe bunoe nyang gasien bunoe bak pintoe geureubang. "Raja, nyang ata seupôt nyoe Tuan Raja toh, pat janji raja bak lôn." Dibuka kaca moto, ikheun lé raja peue. "Geuh nyoe meutuwah jeuet, singoh beungoh ka balek." Watèe ipeugah singoh beungoh ka balek, hana ikheun sapeue lé ureueng nyoe. Meutukui, tijoh ie mata, teuingat peue? Woe han jiteujeuet. Akhirnya ibu bapak berangkat raja ketika itu ngon sapam lakèe idin, kemudian berangkatlah dia melusuri lorong. Jak ju nyoe teuingat lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, ék mantong udép aneuk peurumoh lôn kadang, ya Allah. Nyoe dari beungoh baroe gohlom lheueh bu sampoe jinoe harapan cit bak lôn, ya Allah. Jak laju. Nyoe ipreh singoh beungoh nyoe kuwoe han kuteujeuet, malam nyoe pat kuéh, ya Allah." Akhé jih ibu bapak sedang melusuri lorong, bertemulah dia dengan seorang Yahudi yang sedang membaca buku. Ha, Yahudi nyan duek bak teras rumoh. Yahudi, turi Yahudi, Yahudi. Yahudi. Kon Israel lah, kon Zionis Israel. Yahudi, Yahudi. Itu Israel yang menyerang Palestina, yang membantai saudara kita di Palestina itu, itu Zionis. Zionis. Zionis apa, Teungku? Nyang keu Zionis. Mapat ada peue nyan ni. Hah? Piôh inan. Dong bak muka jalan, bak muka rot lagèe nyan, bak pageue. Ikheun lé até ureueng nyoe bunoe, "Ya Allah, peue bak nyoe kulakèe kadang? Ék ijok meunyoe lôn lakèe? Meuduek bak ureueng Islam yue preh singoh beungoh, meunyoe nyoe kadang beuleuen ukeue kadang yue preh. Tapi lôn ujoe." Hana ijok saleuem. Kapé, Yahudi. "Selamat sore, Pak." "Sore," ikheun nyan. "Piôh." "Gèt." "Jeuet lôn tamong?" "Jeuet, silakan meutuah, silakan tamong, tamong. Duek, duek inoe, duek inoe, duek inoe. Duek." "Dari pat?" "Dari rumoh raja." "Ho keuneuk jak?" "Kunak woe." "Man nyoe?" "Lagèe nyoe, Pak. Bisa Pak bantu lôn, Pak? Lôn dari beungoh baroe aneuk lôn hana pajoh bu sampoe seupôt nyoe, Pak. Nyang harapan lôn lakèe bak raja cuman gohlom na. Adak lôn lakée bantu bak bapak jinoe, Pak, jok lôn daging siaré, daging sikilo, breuh siaré, péng 20 rubée. Deungon beureukat bulan Muharram 10 Asyura ini, mudah-mudahan bapak teubuka até untuk bantu lôn. Peue buleuen-buleuen nyoe? Muharram. Muharram, Pak. Nyang kah lakée nyoe peue? Breuh siaré, daging sikilo, péng 20 rubée, aneuk lôn teungoh ipreh lôn di rumoh. Ajeuet, kaduek inoe siat lé. Kaduek inoe, kapreh siat. Itôb buku lé Yahudi, peuduek buku tamong u dalam. Jipuwoe, jipeuteubiet breuh lhée boh sak. Geulubum iseumpoe meunan, geulubum. Ureueng nyang kalon meunan lakée bunoe, ata lôn mandum kadang peukon. Geulubum lhée boh sak. Peuteubiet daging 20 kilo. Daging tu daging nyang ka tô, daging tô, daging tô. Daging. Kemudian icok péng 2,5 juta kalau bahasa tanyoe. 2,5 juta. Bileueng ju péng sawan ni. 2,5 juta. Pak, ya, nyoe breuh nyoe, daging nyoe, péng nyoe ngon beureukat buleuen Muharram nyoe lôn jok keu bapak. Dan buleuen ukeue Pak jak lom keunoe, lôn jok lom lagée nyoe. Walaupun kon buleuen Muharram. Untuk lôn mandum, Pak. Pak puwoe ju. Aneuk bapak teungoh ipreh bapak woe. Gét. Leumoh bunoe bang bai kalon lhée boh sak teugai. Geulubuk, geulubuk, geulubuk. Daging, daging nyoe. Alhamdulillah, ibu bapak maghrib sampai ke rumah makan daging. Senang dan tersenyum hati anak-anaknya ketika itu. Ha? Tersenyum. Raja bunoe, raja bunoe nyang ka iteubiet iwoe. Ka maghrib woe. Ka terlalu lelah mengurusi masyarakatnya, rakyatnya. Lheueh seumayang Isya, lheueh wirid biôk, teungeut. Bak raja-raja jameun pakai wirid jih. Meunyoe raja tanyoe jinoe kadang seumayang hai teumé li. Oh, tak sibuk jinoe, ramé ureueng jinoe ngon gobnyan. Na salah cit. Dah? Dah lah itu. Tidurlah raja. Di sepertiga malam bak watée nyan ternyata Allah memberikan peringatan kepada raja. Seolah-olah watée nyan raja meulumpoe, donya nyoe kiamat. Ketika kiamat terjadi, tapi raja nyan udeb mantong. Kon biasa tanyoe meulumpoe kiamat tanyoe udeb. Gob laén maté tanyoe udeb. Tapi kiamat. Tapi nyoe lumpoe raja lagée nyan. Selesai kiamat terjadi, angin puting beliung, sangkakala mulai ditiup, kemudian kiamat terjadi, ka habéh hancur lebur semuanya, nampaklah ditengok oleh raja nyoe bunoe dua boh istana terbuat daripada cahaya. Dua boh istana yang begitu cantik terbuat daripada cahaya. Dari cahaya. Lam até diteumanyong, seolah-olah diteumanyong lam lumpoe nyan, "Ya Allah, nyoe ata soe, ya Allah, lagak teumpat nyoe, ya Allah. Dengan amal apa dia temukan tempat yang begitu mulia ini, ya Allah?" Dijawab oleh suara yang tak tahu bagaimana bentuk rupanya ketika itu, "Wahai raja, sebenarnya ini adalah untukmu kedua-duanya." Padahai nyoe cit untuk gata raja bandua. Kalau seandainya tadi pagi kau terima tamu Allah yang datang kepadamu, sungguh dua boh istana nyoe untuk kah. Tapi mulai malam nyoe, dua boh istana nyoe sudah berpindah alih pemilik, yaitu untuk Yahudi yang na di Gang Pulan, karena dia yang membantu jamé Allah yang trok bak gata. Teukeupak raja meujimoe teuh. Mak, oh lagée nyan imoe raja teungku, ma pak kuteupeue lôn pih hana inan watée nyan. Pokok lagée nyan ju ilée. Jimoe raja, basah watée nyan mieng raja ngon ie mata. Tunggu subuh, ketika selesai salat subuh lam seumayang suboh pih hana mangat até, berangkat raja ketika itu mengajak pengawal-pengawalnya. Pengawal teukeujot cit bang beungoh jak peugo. Udah, udah, udah. Cok peudeueng, cok parang. Cok tombak. Keujeuet raja muprang raja kon, nyoe leubeh rayeuk daripada prang. Ata lôn cok. Dan nyang lumpoe nyoe. Beurangkat. Akhirnya dilusulilah lorong. Sampailah ke rumah Yahudi. Ma Yahudi suboh keu mantong teungeut. Bék Yahudi meutanyoe teungeut. Tanyoe, tanyoe, teungoh azan teungeut. Ma Yahudi peue lom. Dah lah. Tutup pintu. Buka pintu. Nyoe raja cit ka lagée nyan. Jih su ureuëng rayeuk, oh, beda ngon su tanyoe hamba laén. Nyoe tanyoe jak rumoh gob, "Assalamualaikum, buka pintu," geuh nyan. Nyan raja nyan, "Buka pintu." Hana Yahudi teungeut geutok lom. "Buka pintu." Akhirnya beudôh Yahudi, ilap Yahudi, soe suboh-suboh jak geutok pintu. Hantom nangka nyoe. Tak peukaru-karu gob teungeut. Sama lagèe tanyoe bang watèe darurat militer nyan, teuingat tanyoe. Teuteungeut tanyoe malam poh 12 taéh, poh 3 ka geutok pintu, maka sakét that até nyan. Dum, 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 dum. Tanyoe tapeuék ija pinggang, ma, geuh. Kayak peukaru lôn teungeut kah, meunan tabuka pintu, takeuneuk hamok, takalon tindra. M16 bak jaroe, inang keu gagap tanyoe. Bapak, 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 lagèe nyan. Reman tanyoe yoh goh meurumpok lawan. Ka meurumpok, ureueng Aceh ka ureueng Aceh reman. Sebetulnya rahasia, bèk keu bak gob boh. Nah, ban dibuka pintu lé Yahudi raja, lengkap dengan pengawal dan persenjataan ketika itu. "Tuan raja, tuan raja." "Awai tatrok, tuan raja." "Cit peureulèe lôn ngon kah." "Peue salah lôn raja?" "Salah rayeuk kah." "Peue salah lôn raja?" "Apa benar kemarin sore ada seorang pengemis, seorang peminta, seorang orang miskin datang kepadamu? Na sidroe ureueng jak meulakèe bak gata bantu. Na ijak bak kah?" "Na, tuan raja, ipeugah aneuk éh ka deuk. Maka ilôn bantu." "Keupeue ka bantu?" "Man ka deuk éh, oh, kubantu." "Nyan sibeutôi lôn bantu, ka karena kacok ikah, ka kajok ikah, hana jadi lé kubantu ilôn. Ka lheueh kupeugah singoh beungoh jak uroe nyoe jak rumoh lôn. Keupeue kajok ikah?" "Kon nyoe aneuk éh ka deuk, tuan raja, aneuk nyoe hana bisa kompromi, deuk." "Lagèe nyoe, padit kajok baroe?" "Nyang na lôn jok baroe, tuan raja, beras 3 sak, beras 3 sak, kemudian lheueh nyan daging 20 kilo, kemudian lheueh nyan lôn jok péng 2 juta seungoh. Leubeh-leubeh kureueng, tuan raja, 55 juta lah lagèe nyan." "Lagèe nyoe, uroe nyoe beungoh nyoe lôn pulang péng kah 50 juta. Péng 5 juta baroe, lôn pulang 50 juta. Nyang 5 juta baroe nyang kajok bak ureueng gasien nyan, kajok keu lôn." Bingong Yahudi nyoe, peue raja, oh, ilap kadang. Maksud jih kiban raja, péng 5 juta baroe, péng 5 juta baroe nyang ka kajok bak ureueng nyan, kajok keu lôn, nyoe kujok laén péng 50 juta keu kah. Hana muphom Yahudia, ibu-ibu muphom? Muphom? Yahudia hana cit. Sama berarti. Ilôn lôn rak-rak hana muphom cit nyang tukang kheun. Maksud raja kiban? Péng 5 juta baroe berarti kajok keu lôn. Makna jih lôn tukang seudeukah péng keu awak ureueng gasien. Péng kah nyang kajok lôn pulang 50 juta. "Pakon meunan, tuan raja? Ilôn beuklam lôn meulumpoe." Inoe keuh salah raja jak buka meulumpoe. "Ilôn beuklam lôn meulumpoe, na kukalon dua boh istana terbuat dari cahaya lam lumpoe lôn. Lôn tanyong, nyan soe po istana, ipeugah lam lumpoe lôn nyan ata lôn. Meunyoe lôn bantu jih awai nyan, nyan cit ata lôn, cuman ka ijak bak kah, ka jeuet keu ata kah nyan. Maka i kacok péng 50, kajok nyang lam lumpoe keu lôn, jeuet." Yahudi, kheun lé Yahudi, "Lôn rasa lôn hana sikula lôn raja, tapi hana ak lagèe raja." Hana han bèk lagèe nyan, cit. Istana nyang na lam lumpoe lôn na kajok keu lôn, kujok istana lôn nyang lôn duek jinoe keu kah. Ngon fasilitas jih. Kheun lé Yahudi, ka ilap. Masa nyang lam donya ijok, nyang lam lumpoe ilakèe keu jih, mako ak dak, oh. Ah. Contoh lagèe nyoe, umpama lagèe nyoe, umpama. Meunyoe na inong, meunyoe na inong. "Bang, ilôn meulumpoe beuklam, bang, kon na istana saboh, bang. Tapi istana nyan kon untuk lôn, untuk gob laén, bang. Meunyoe kupeuidin bang meukawen saboh teuk, barô ijok nyang lam lumpoe keu lôn, bang." Uroe ikheun bak inong tanyoe, "Bang meukawen ju saboh teuk, bang. Istana bang jok keu lôn nyang lam lumpoe, jeuet." Nyang meunyoe na inong nyoe kan paih that ulèe tanyoe keu nyan. Tatem, ah? Lagèe nyoe raja item. "Lôn jok istana lôn, kacok istana lôn lumpoe." Han. Ipeugah keu lé Yahudi nyan watèe nyan, "Raja, amal yang telah diterima Perbuatan yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu jauh lebih besar harganya. Adak umpama jih donya nyoe raja jok keu lôn. Raja jok keu lôn. Lah raja lakée istana lam lumpoe ka ilap majih. Raja lam lumpoe lakée, raja istana lam lumpoe han di lôn. Oh, teungoh lakée seudeukah, ha? Ah, jak, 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 dek, bagah biu. Cit paih, ha, nyak teuk kayue. Nyoe le, ha. Gak 5 juta meuteumé ata lôn. Jak, jak, jak. Na 1000 jok 1000, na 2000 jok 2000 keu nyan. Na 10.000 jok 10. Jok, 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 jok. Ilôn Teungku hana ikhlas Teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas Teungku, meunyoe 1000 ikhlas Teungku. Toh gét kujok 10.000 hana ikhlas ngon 1000 ikhlas, gét jok 10.000. Hana ikhlas Teungku bak bék. Kamoe hana peureulée ikhlas malam nyoe, kamoe peureulée péng. Neuk peugét meuseujid. Laju. Tapi nyang leubeh gét jok 11.000. 1000 ikhlas, 10.000 hana ikhlas. Nyan nyang paleng gét. Ha, jak ju deh, jak ju deh. Nak kalon tu nyang hana jok. Nyang bak trah meuseujid bék tinggai sagai. Nyan awak rayeuk mandum inan. Keu meu'ah awak. Ha, jak ju, jak ju, jak ju. Ha, jak ju, jak ju. Ulukok ideh. Ha. Iji kon meunyoe tamé kotak ai kalon ho laén bék trép dak inan. Na tanda hana. Bék malée syedara tanyoe ngon tanyoe. Ibu-ibu nyang na péng jok ju ibu. Nyang hana péng Teungku culok-culok ngon jaroe keunan. Meutanda na jok keu nyan. Bék teutarek ata nyang kana. Ha, jak ju, jak ju, Bapak. Man Teungku, na Teungku jok Teungku. Oh, cit dah. Kita pakat gop hana tajok dia, penggura je, lôn lé na péng lé hana. Mudah-mudahan hana. Alah. Nyoe keuneuk rugoe cit hana hôi ja. Na teuma teumé. Teupeu kutinggai lam moto na péng. Ayo deh, jak ju deh, jak ju deh. Ha, jak ju. Aneuk ureuëng Aceh nyoe hana nyang kriet, mandum dermawan. Pakon cit hana geujok Teungku, hana peue geujok, hana, hana, hana peue geujok. Péng 10.000 lam beb. Rukok tan tajak jok keunan, bak awai lom. Daripada lileh mak ibabah nyoe hana rukok. Meudeungoe, ah. Ah, inoe je, Bang. Inoe je, Bang. Ah, inoe je. Nyoe ho? Ah, nyoe ho. Kalon deh. Nah, ijo-ijo dak keu ijo. Nyang mat peudeueng mandum. Ya. Bèk kheun-kheun bak awak. Kon meurubée lôn jok. Oh, nyoe bèk brok that até nyoe keu lôn. Nyoe nyang mat parang ah mandum lôn kalon nyoe. Nyang mat parang lagèe nyoe ah. Parang raya ma ujong wih. Dah lah ya. Ka ya cuba lé. Kheun lé raja watèe nyan? Kheun lé Yahudi nyan watèe nyan? Ilôn raja han kutuka nyan ngon bangunan lam lumpoe. Ha, bah keu nyan ata lôn. Ikheun lé raja watèe nyan, "Eh Yahudi, ikah dak hana kajok keu lôn nyang nyan han kateumé cit ikah." Pakon hana kuteumé? Karena kah kon muslim. Balasan di akhiratnya menurut keyakinan lôn beu-Islam. Raja, hari ini kau dan pengawalmu menjadi saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Yahudi watèe nyan. Meunan tamong Islam Yahudi, meutukui raja, meutukui. Huh. Payah dak kah? Padahai kon kajok lôn saboh sigohlom tamong nyoe. Nyoe bandua ma keu kah. Pengawal jak woe. Hana berhasil. Woe, lam keadaan sedih. Maka jih buet bapak droe ban bandum malam nyoe. Nyoe setidaknya dak han tabantu ureueng yang di mana mereka itu hidup di bawah garis kemiskinan. Setidaknya kita bantu tempat ibadah. Ketika tabantu tempat ibadah lagèe nyoe, insya Allah kakak ibu droe bandum pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan meuseujid yang tabangun akan menjadi istana bagi kita nanti ketika sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nyang jok-jok seudeukah, ya Allah, beuseulamat, ya Allah, beuseulamat. Nyang hana jok, nyang hana jok, nyang hana jok. Kiban cara takheun bèk iwoe. Nyang hana jok, neupeuseulamat lagèe ureueng nyang jok cit, ya Allah. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Bu, Bapak, teman bandum. Dah. Jadi, mudah-mudahan nyang geuteurimong lé Allah Taala. Asyura nyoe banyak kejadian-kejadian yang di mana kejadian jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Salah saboh, diciptakan dunia ini oleh Allah bertepatan pada hari Asyura. Nyoe bumoe nyang tanyoe taduek, bumoe teumpat tamumita, bumoe teumpat taéh, teumpat tatinggai nyang saboh masa tatinggai singoh kakak ibu ngon sabab na maté bak tanyoe. Maka nyoe pun diciptakan oleh Allah ketika hari Asyura. Saboh riwayat geupeugah, saboh riwayat geupeugah, geupeukiamat donya nyoe pun bertepatan pada hari Asyura. Insya Allah, thon nyoe hana kiamat, thon ukeue kadang. Sabab 10 Asyura ka lewat, kok hana kiamat? Berarti na luang watée tanyoe 11 buleuen sekian uroe teuk untuk tanyoe peusapat amal ibadah. Lagée nyan. Insya Allah. Dah. Kemudian, puléh peunyakét Nabi Ayub. Puléh peunyakét Nabi Ayub daripada peunyakét yang diberikan ujian oleh Allah ketika itu bertepatan pada hari Asyura. Ada seorang istri yang senantiasa selalu menemani Ayub, yang bernama Rahmah. Maka jih kon, nyoe bapak-bapak, tuan bandum, abang-abang, nyoe minta maaf yo. Nyoe cit ka biasa lagée nyan. Cit ka biasa lagée nyan. Adak brok akai inong tuha nyan keuh nyan nyang kalon tanyoe di akhé masa meunyoe gohlom cre. Adak ramé inong laén tameukawen, teutap inong tuha. Meukawen-meukawen ju, teutap inong tuha. Teutap inong tuha. Ujoe kalon teungoh, oh. Meunyoe mantong, boh, meunyoe mantong. Misali kon tanyoe cit tagandeng, umpama jih nyoe tameukawen saboh inong tuha. Peugah lé inong tuha, "Bang, meukawen ju saboh teuk, Bang." "Alhamdulillah, tameukawen saboh teuk." Keu lé inong keudua, "Bang, tamah ju, Bang, ju mangat bék hék that kamoe." Kemudian tamah keu lé, keu lé nyang keu lé, "Bang, bang, karat ju saboh teuk dandang maté, Bang." Meunan tatamah peuet boh. Nyoe antara peuet nyoe toh nyang paleng seutia, teutap peurumoh tuha. Teutap peurumoh tuha. Maka peurumoh-peurumoh tuha aman. Geuh nyan. Sebab pakon? Pertama sekali peurumoh tuha nyoe item meukawen ngon tanyoe, gohlom na sapeue tanyoe. Udeb meurakét-rakét ngon peurumoh tuha. Geuh nyan. Ya kan? Peurumoh keudua item ngon tanyoe kareuna na peue kalon. Ujoe, ujoe kalon, ujoe kalon. Oh, lagée nyan. Ujoe awak nyoe meunyoe ladée mantong sigohlom meukawen jak peurumoh keudua nyan. Ôk meugeureupeue, bajée ban bajée jak, ka tem meukawen ngon lôn. Takheun. Nyang peue seuôt na, na. Tapi inong tanyoe, dengan segala penderitaan, mengarungi bahtera rumah tangga pertama sekali kita buat tadinya, dulunya. Item inong tanyoe, udeb lam utang, udeb ilét-lét lé gob. Item, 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 item. Tapi meunyoe peurumoh nyan, hana lé. Makajih meunyoe na reuncana meukawen dua, rasa lôn bék ilée. Meunyoe le péng, karat ju keu nyan. Dah ya. Peurumoh Nabi Ayub nyang tuha, nyan keuh nyan bernama Rahmah, yang di mana bak watée nyan peurumoh keudua sudah mulai meninggalkan Nabi Ayub. Sekelas Nabi, sekelas Nabi ditinggalkan oleh istri yang kedua ketika dia tak senang menengoknya. Nah, sebab kan peunyakét Nabi Ayub nyan kakak hana lakoe nyang meuteumé peunyakét nyan. Hana. Pertama diuji Nabi Ayub itu oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maté mandum-mandum binatang. Kemudian meninggai aneuk, aneuk termasuk ramé Nabi Ayub watée nyan, tapi meninggai mandum. Meninggai mandum aneuk Nabi Ayub. Kemudian juga tak ada di batin Nabi Ayub merasa menyesal dan memusuhi Allah Taala. Watée nyan teungoh teungeut Nabi Ayub, ditiuplah ketika itu di hidung Nabi Ayub oleh iblis. Masuklah penyakit yang menggerogoti tubuh Nabi Ayub. Sampai meuulat-ulat tuboh Nabi Ayub. Bajée hana pat pakék lé. Nyoe mandum brok. Kemudian lileh meuulat. Keuchik gampông watée nyan kan, toe ngon Nabi Ayub, tapi watée nyan reunggang Pak Keuchik. Tuntukan masyarakat watée nyan Pak Keuchik nyan Ayub yue minah ju, nyan peunyakét meunular. Meunyoe teukeudi mantong jilang gampông nyoe Pak Keuchik, nong aneuk-aneuk tanyoe keunong lakoe-lakoe kamoe, keunong inong-inong kamoe, suruh pindah, usir Ayub. Padahai Pak Keuchik dilée lagée nyoe ngon Nabi Ayub watée nyan keupala gampông. Teupaksa jak watée nyan Pak Keuchik pakai masker. Ya Rasul, kon lôn banci keu gata, wahai Rasulullah. Tapi nyoe tuntukan publik. Masyarakat na sidroe dua, kon sidroe dua, rab mandum masyarakat ijak bak lôn nyoe geuyue minah gata dari gampông nyoe. Ngon brat até rasa jih Nabi Ayub. Lôn peutrok nyoe bak gata, kiban pandangan gata, wahai Rasul? Rasul tahu diri. Muphom gobnyan. Pak Keuchik, Hana peue ragu bak keuchik, insya Allah malam nyoe lôn minah dari teumpat nyoe. Lôn teupeue keuadaan lôn. Bèk ka ban saboh nyan. Akhirnya dibawa oleh istrinya ketika itu jauh oleh istri Rahmah bak saboh gunong watèe nyan. Di nyoe rot-rot ju. Ulat nyang rot nyan geucok balek. Doa Nabi Ayub peue? Ya Allah, adak abéh tuboh lôn dipajoh lé ulat hana masalah, ya Allah. Nyang lôn lakèe bak Droeneuh, ya Allah, jangan sampai hatiku diganggu oleh ulat-ulat makhluk Droeneuh, ya Allah. Sehingga lôn bisa tuwoe lôn keu Droeneuh, ya Allah. Maka jih ulat nyan ban iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Akhirnya, di 10 Asyura ketika itu, Nabi Ayub memohon kepada Allah. Watèe nyan keuh ibu bapak, bersih dan pulih Nabi Ayub daripada penyakit nyan. Kemudian Nabi Adam alaihissalam memakan buah kuldi, berdosa dengan Allah. Bak watèe nyan pun, bak watèe nyan, yaitu diterima taubatnya di kota Mekah sekarang, yaitu tepatnya di Ka'bah sekarang, bertepatan pada hari Asyura. Peue desya Nabi Adam? Geupajoh boh kuldi. Pajoh boh kuldi. Pakon Nabi Adam geutem pajoh boh kuldi? Karena didorong oleh rasa kasih sayangnya kepada Siti Hawa. Nyan lah. Karena rasa sayang Nabi Adam keu peurumoh, rasa sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe Nabi Adam bahwa itu larangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, dosa pertama sekali, kesalahan pertama sekali yang dikerjakan oleh Nabi Adam karena yaitu terlalu sayang kepada perempuan, terlalu sayang kepada laki, yaitu kepada istri. Maka bang, kakak ibu lôn tuan, terutama abang-abang lôn tuan jinoe, kesalahan yang dilakukan oleh seorang laki-laki dari zaman Nabi Adam dulu karena perempuan ternyata sampai sekarang masih relevan. Mantong tapeubuet trok jinoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe bang maksiet keu Tuhan demi tapeuseunang até inong tanyoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe tatinggai seumayang tamita keureuja untuk tapeuseunyum inong tanyoe. Tacok ata gob tamita beulanja supaya le beulanja keupeue agar istri kita bisa tersenyum di rumah. Minta maaf malam nyoe bang, minta maaf. Kon bapak-bapak mantong, lôn nasi malam nyoe. Yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Mantong yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Lakée meuáh kakak, kon lôn peubrok awak nyoe kon. Nyan keuh nyan naseb awak nyoe. Nah kan? Pakon tanyoe hana yo keu Tuhan, hana deuh azab Allah. Pakon yo tanyoe keu inong, tincu babah hai teudawa. Deuh. Betapa banyak laki-laki yang hancur di luar sana demi kepentingan istri. Padit ramé lakoe tamong penjara terjebak di sabu-sabu. Pakon? Tak lain tujuannya untuk supaya istrinya tersenyum di rumah. Kon biôk kakak. Maka kejadian yang dulu itu masih terjadi sampai sekarang. Bahkan bak tanyoe jinoe. Yo keu inong luar biasa tanyoe. Nyoe lakée meuáh, lakée meuáh boh. Lakée meuáh, lakée meuáh. Kon ureuëng biasa mantong, kon ureuëng biasa, tungku-tungku lagée nyan. Nyoe malam nyoe kon bapak-bapak mantong, lôn nasi, lôn nasi. Yo tak keu inong. Tungku-tungku, lôn nasi. Bapak Danramil, bajée teuntara pakai. Tapi teuntara bak tanyoe. U rumoh hanco cit. Kamoe tungku lagée nyan cit. Bak gob aku peugah bèk takot keu inong macam tu gajah gudang ni ketem beli. Surga istri bertapak kaki suami kamoe keu lagée nyan kan. Mesti suami keras, mesti suami didik istri. Ada kamoe woe rumoh lagée nyan cit. Nyek, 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 nyek. Lagée nyan habéh. Dat kamoe karat tinju babah inong habéh. Awak nyoe meunyoe na tunggu-tunggu dan nyoe kon tamarit gét-gét piôh hungku. Hei hungku, kemudian neujép ilée hungku. Kamoe inong kamoe lagée nyan. Piôh, jek. Kamoe sikali lagée nyan paki. Tapi apalah, nyoe ingat, nyoe bagi kakak-kakak lôn nyang hadir malam nyoe, jangan kalian biarkan suami kalian takut kepada kalian. Pokok, karena bila kalian biarkan suami takut kepada kalian, kecil kesempatan kalian duduk di surga Allah di akhirat nanti. Nyoe lôn peugah mantong patéh-patéh han ka keutan ni. Meunyoe tapeudiyeu lakoe yo keu tanyoe, aloh that keuseumpatan tanyoe duek lam syeuruga Allah bahagia nanti di akhirat. Aloh that. Aloh that. Mungkin-mungkin tidak ada kesempatan. Ha, makanya meunyoe teukeudi na lakoe woe, bèk peutakot-takot lakoe. Bèk puyo-puyo. Nyoe woe inoe teuk nyang lakoe yo keu inong, woe inoe teuk ka teungeut aneuk, hôi ju lakoe. Bang, mulai singoh beungoh bèk yo lé-lé keu lôn boh. Teukeudi silap lôn neutam bang, teukeudi salah lôn neupeugah bang, bèk sampai droen kalon lôn kon hana mangat até neuh bang boh. Bèk yo neuh keu lôn bang boh. Ilôn han ék lôn tamong nuraka sidroe lôn singoh meudua tanyoe idéh. Peugah keu nyan. Oh, lôn hana kuteumé deungoe keu nyan teungku. Ilôn meunyoe lakoe macam-macam kupéh-péh habéh, apéh aju péh, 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 péh. Na lakoe lôn, péh. Na masalah. Ilôn tugaih lôn peugah, peutrok, patéh-patéh han ka keutam. Teukeudi geutanyong lé malaikat di akhirat teungoh, "Ismail!" Na lôn tuan malaikat. "Di Alue Beurawe na dakwah?" Na malaikat. "Na teupeugah mat inong ipeue yo lakoe?" Na malaikat. "Pakon cit mantong ipeue yo?" Batat tungang malaikat. Seulamat lôn. Seulamat. Nyoe mita glah ho. Dah. Itu masalah lé, Pak. Makanya, itu kan bujuk rayuan daripada Siti Hawa ketika itu. Watèe ka geupajoh lé Nabi lé Siti Hawa, terbuka pakaian mahkota kebesaran, kemudian turun malaikat Jibril. "Hawa, kau telah berdosa, orang berdosa tak layak duduk di surga Allah. Sekarang Hawa get out, keluar. Teubiet." Inong keumo Siti Hawa, "Hôi Nabi Adam, Bang Dam." Geutanyoe barô-barô kon bang dah, hôi. Bang. Ai ban-ban meukawen. Bang. Yang dah, hôi. Yang makan lu lah, lagèe nyan. Bang, kalau neubaju bu bang, lagèe nyan. Ka tuha biôk, ayah i. Ayah, baju bu. Ka tuha baju teuk, apa i. Ka tuha that, nèk i. Ka that-that lom, arwah nyoe. Arwah nyoe ka maté, ka meuninggai. Di ateueh arwah nyoe hana lé. Jadi biasa nyang barô-barô abang lagèe nyan. Nyang ka tuha-tuha biôk, nyang ka meucuco-cuco nèk i. Ilôn ka meucuco teungku, lôn keuneuk hôi bang bak lakoe lôn teungku, hana masalah ha? Hana. Hôi ju. Tapi bèk ikeue gob, beu-beu até gob. Panggilan itu akan berubah itu seiring waktu berganti masa, berganti masa. Nah, ya kan? Kenyan. Ilôn keuneuk hôi teungku, hôi ju, bèk ikeue gob. Lam kama hôi bang. Nyan lam kama peue bang, darling jeuet tahôi. Bak nèk agam tahôi darling jeuet, ling takheun. Nyan meunyoe hana bagah beungèh nèk agam. Meunyoe bagah beungèh ling ma kheun. Tapi jeuet ujoe sigoe-goe. Kembalikan masa muda kita dulu jeuet. Teuk woe inoe teuk ujoe keuh. Oh, yue lakoe tanyoe ka agak-agak ka tuha-tuha bi, wah kon tiang deukeu. Ujoe tes, ujoe tes. Ni keunyan tu. Ujoe tes. Panggilan itu boleh, ndak apa-apa. Yang baiklah kita panggil ya. Dah. Mo Siti Hawa, dengan sebab tangisnya Siti Hawa, watèe nyan jatuh hati Nabi Adam. Rhot até, mailul qulub, condong hati Nabi Adam watèe nyan keu Siti Hawa. Kemudian sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe bahwa itu buah larangan daripada Allah. Dia makan. Maka hancur, trôn Nabi Adam keunoe u syurga ngon sebab boh khuldi, pajoh boh khuldi dengan sebab sayang kepada Siti Hawa. Maka kakak abang tuan ban bandum, sidroe-droe manusia nyoe sebenarnya akan hancur dengan tiga perkara. Lhèe perkara. Baik inong maupun agam. Kon cuman agam, inong juga demikian. Lhèe perkara yang dapat menghancurkan seorang manusia. Yang pertama, yang paling besar, yang tukang peuhanco tanyoe bang hana laén adalah pasangan hidup kita sendiri, kakak. Padit mé sidroe inong hanco kebahagiaannya di akhirat dengan sebab dipimpin oleh imam yang tak bertanggung jawab, yang tak anggap lakoe dan sebagai imam yang akan membawa kita kepada keridhaan Allah tanpa kita sadari, ternyata dia mendorong membawa kita ke dalam neraka Allah. Padit ramé tanyoe agam bang, nyang taharap inong tanyoe nyan jeuet keu makmum bagi geutanyoe yang akan kita bimbing dia sampai kepada keridhaan Allah, menambah pahala bagi kita. Ya kan lagèe nyan? Tapi tanpa kita sadari, dalam diamnya ternyata dia mendorong kita sebagai imam untuk terjerumus ke dalam neraka yang paling dalam, yaitu jahanam adanya. Ramé ya. Maka nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum nyang gadih-gadih deh, nyang ka silap mak-mak tanyoe, makcik-makcik tanyoe, kak-kak tanyoe ka silap, ka keuh tanyoe bèk silap. Berusahalah kalian mencari seorang imam yang akan membimbing kalian. Imam yang baik. Jangan terpaku kalian mencari suami karena hartanya. Jangan terpaku pandangan kalian kepada kecantikan ketampanannya. Bék terpaku pada garis keturunannya. Tapi peue cit geuyue lé Nabi beuna agama. Walaupun hana iduek bak dayah agam nyan. Walaupun kon jak beuet bak pesantren, tapi takalon jak majlis taklim item jak. Jamaah suboh, jamaah maghrib item teubiet. Kemudian bak rumoh-rumoh ureuëng meuninggai aktif. Nyan meunyoe teukeudi na nyang model lagée nyoe, meunyoe jak lamar tanyoe, hambo ju. Bék meuhai-meuhai dak jeulamé. Sebab nyoe, jeulamé jinoe ka meuhai dak ka. Nyoe meu daerah lôn 6 juta simanyam jinoe. Ma meunyoe 15 manyam 90 juta, 90 juta, tupat aneuk muda lam ijak, até jak mita nyan. Lagée nyoe jak lagée kaméng batée na. Kaméng batée. Pakon aneuk muda hana meukawen-kawen? Hana péng. Makanya kalian yang muda-muda ini cari uang yang banyak. Meukawen. Jak beuet han mita péng, beuet oh lalée main slot. Kiban lagée nyan. Slot nyang ka sudah cukup kalian tinggalkan aja, tinggalkan. Tak kaya kalian. Usaha. Jinoe sawét na. Oh hana katanya na ata gob. Jak koh ju, bék takoh bak ie. Takheun baca ji. Supaya kalian mangat singoh. Timang awak nyoe. Lah meunan. Jadi makanya adik-adik, tolonglah kalau bisa ya, carilah calon suami kalian itu yang na agama. Pakon? Karena kau akan bahagia bersamanya. Man Nabi na geukheun teungku tunkahul mar'ah li arba'in. Perempuan dinikahi itu karena empat perkara. Nyan kon geuyue lé Nabi, geubite lé Nabi bak tanyoe. Kon geuyue. Keuneuk-keuneuk Nabi lagée nyoe. Tunkahul mar'ah li arba'in. Biasanya wanita itu dinikahi oleh seorang laki-laki. Laki-laki mau menikahi seorang perempuan, seorang perempuan mau menikahi seorang laki-laki, biasa batin itu condong kepada empat hal. Yang ditengok itu kepada empat perkara. Inong item meukawen ngon agam karena peuet. Agam item meukawen ngon inong karena peuet. Yang pertama, karena ada hartanya. Inong meunyoe na ureuëng pamai jak lamar, meunyoe ijak ngon Fortuner, bagah item. Tapi bék nyan, kon nyan. Biasa jih lagée nyan. Kemudian lah nyang agam lagée nyan cit. Nyang agam, meunyoe teukeudi item kalon sidroe inong, biasa jih galak keu sidroe inong nyoe. Hana mandum boh. Nyoe watak masing-masing nyoe nyang geubagi lé Nabi tanyoe. Kebiasaan masing-masing, kemauan ureuëng masing-masing teubagi kepada peuet. Na ureuëng dak hana agama hana peue, dak hana lagak hana pakon, dak brok hana jeuet-jeuet keu peue, pokok jih na péng, adak beuijo meunyoe na péng lagak deuhi. Ha, lagée nyan. Na inong lagée nyan. Na agam lagée nyan cit. Nyang galak keu inong karena harta, hana ikalon lagak. Peue cit, adak beutuha, meunyoe hareuta na, oke. Meukawen ngon janda kaya. Teubayang lam ulée jih peue? Meunyoe tameukawen ngon janda kaya, tameukawen ngon ureuëng kaya, tanyoe mangat hana payah takeureuja. Rukok ibloe, mi Honda ipasoe, Honda dimita, tinggai duek-duek ongkang-ongkang kaki. Bak awai lom hana nyan. Makanya ulama nyoe geukheun peue? Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Ingat nyoe, bang. Nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, adik nyang ka lheueh meukawen, nyang gohlom meukawen. Nyang kakak-kakak keuh. Ilôn teungku, inong lôn teungku kon leubeh kaya daripada lôn teungku, kiban teungku. Peue kiban ku ka tarasa tanyoe paki. Lagée mi keunong puréh tanyoe rumoh. Meunyoe adik-adik lôn nyang muda-muda dek, bék. Mita inong nyan kon beuseuderajat ngon tanyoe, maka lam kitab geukheun sekupu. Bék nyang leubeh kaya daripada tanyoe. Nyoe inong bloe Honda, inong nyang tukang bloe moto, inong tukang tôb keureudit rumoh, inong jak u kantô, tanyoe lakoe duek i rumoh peulalée-lalée aneuk, nyek, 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 peulalée-lalée aneuk nyan. Nyan teukeudi salah inong, takeuneuk tam hana bisa, takeuneuk peurunoe hanjeuet, dilawan tanyoe itangah. Bék teulat takawoe. Iem. Itanyoe baikon iem seungab tanyoe nyatin belum, belum, belum. Hilang martabat kita seorang suami, hilang. Gadoh. Lagée nyan cit inong. Kawen ngon sidroe agam nyang kaya, awai kaya agam, kon ngon tanyoe kaya. Kalon. Hana mangat até tanyoe. Menderita batin. Leubeh mangat tameukawen ngon ureuëng pas-pasan nyang seulayeue ngon tanyoe, nyang sesuai keuadaan tanyoe. Ilôn kak jih mangat meukawen ngon bang kaya jih hôi jak ék moto mangat i teungku, mangat i teungku. Cok mangat teungku, kemudian jak meu'en-meu'en awak keutok-tok u Bali jak meu'en teungku. Lhokseumawe siat ijak teungku, kemudian u Banda Aceh nyan cit ilôn bak Masjid Raya Banda Aceh teungku nan tong teungku silabe nyoe meusigoe hantom kujak teungku. Hantom imé lé lakoe lôn teungku na kulakée jak ipeugah hana péng ku. Hawa that lôn teungku keumeujak mangat lagée lakoe sijih kaya hôi pakat lé inong ijak gogo jak meu'en lé u Sabang teungku. Bagi mé di Malaysia teungku. Deuh bak tanyoe mangat awaknyan. Awaknyan hana mangat. Iteubiet lakoe dari rumoh keunong bajée, bajée u dalam, keunong sipatu, ôk meusebeng lagée aneuk mancang ilieh dek bui. Turi awaknyoe aneuk mancang, aneuk mancang turi. Boh mancang turi. Boh mancang. Bahasa Indonesia jih buah mancung. Boh mancang, mancang, maksud mancang. Boh mancang. Boh mancang meunyoe ka masak, hana ék tapajoh lé, nyang keu bui tukang ka, ilieh dek bui meukilat aneuk wih. Keunong moto CRV, teubiet beungoh teungoh malam hana iwoe, inong na mangat asoe di rumoh. Ta-WA hana ibalah. Keundati tanyoe bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot, bak janda toh kadang meusangkot. Tapi lakoe tanyoe jok kalon, nyang model lakoe tanyoe. Keunong Honda Mio, asap lagée asap keureta apui. Iteubiet malam, teungoh malam hana iwoe, na susah nyoe. Ha? Makin mangat teungeut tanyoe. Cit ka tateupeue, cit ka tateupeue. Di Alu Beurawe nyang tem nyang keu tanyoe. Awak laén cit han ni. Oh, mangat dak? Jih plai pikeran tanyoe, tenang, indah, enak. Kan? Nyoe kayaknya adik-adik, jangan kalian cari perempuan yang kaya. Jangan terlalu kaya. Ha, kan. Oh, lôn nak su inong nyang kaya teungku kiban, boleh berusaha kalian. Beuleubeh awak nyoe ngon inong. Jangan sekali-kali abang lôn tuan nyang ka meukawen meugantung bak hareuta inong. Bék sagai. Meunyoe inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe. Nyan, nyan. Bék meugantung. Di kiban cit teungku, tanyoe beumeuragam udeb bék lebai. Saya laki-laki. Ibloe inong, ibloe rukok lé inong saboh. Lôn hana meugantung bak rukok kah. Kon cit lagée nyan. Kon cit. Bék meugantung that. Jikon na, jikon na, kon na, kon. Lah, ngon nama. Oh, kok ngameh meuloe, kok namoh. Ngon onah na, ngon mi onah lé. Dah jameun kata laki si kacau dia. Mi onah lah, hana mi onah, oh, tak. Inong di pasu. Nongok abo. Meunyoe ijok cok lakée bék. Bék enteuk ban lôn peugah lagée nyoe, bék meugantung bak kata inong, peue ijok lé inong hana cok. Oh, ah. Nyoe peh bang bloe mi on ndak perlu. Lôn agam, jantan. Meuagam, hana peureulée hareuta inong. Hapoh koyo. Ko, keunan. Meunyoe ijok, cok. Meunyoe hana ijok, bék lah. Inong, meunyoe ijok, cok. Hana ijok, lakée. Lakée. Péng beulanja hana? Péng. Aneh. Meunyoe peugah hana, peugah dompet na apa hana? Kuteubiet kartu vaksin na dulu ah. Kayaknya itu. Inong lagée nyan. Jeuet lakée bék lakoe. Kewajiban kamoe teubak. Ha, makanya adik-adik lôn nyang keuneuk meukawen ngon inong kaya, jeuet. Pakri cara jih teungku, tanyoe beukaya. Cara jih teungku, usaha. Ka lheueh usaha teungku hana item jeuet teungku hana kaya lôn teungku, usaha lom. Hana item, usaha lom. Gagal teungku, usaha lom. Man jadda wajada. So yang sungguh-sungguh pasti dapat. Kadang-kadang meunyoe tanyoe sungguh-sungguh bang adek, nyang hana tasangka meuteumé. Tapi beubiet-biet, beuyakin tanyoe keu Tuhan, husnuzan kita kepada Allah. Tapi ingat, meudoa bak dua. Ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah. Tapi bék paksa Tuhan. Bék paksa Tuhan. Bék tapaksa Tuhan nyoe beulagée keumauan. Ya Allah, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya lôn. Neupeukaya lôn, ya Allah, beuneupeukaya lôn, ya Allah. Nyan paksa Tuhan. Sama lagée aneuk muda meudoa mita inong. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet keu jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jodoh lôn, neupeujeuet ju keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh, ya Allah, neupeumaté jodoh jih, neupeujodoh ngon lôn. Ai, nyoe kon doa, nyoe jahanam na ni. Nyoe kamu. Dah, itu usaha. Teuingat lôn saboh cerita, nyoe cerita, cerita lom, cerita saboh tu. Nyoe keu. Di ateueh. Teungoh jeuem tu. Meudawa ju. Poh lhèe tapi yoh, awak nyoe. Awak nyoe poh lhèe? Hana, ilôn. Ilôn malam singoh acara di Banda lôn. Halo. Cerita. Na sidroe aneuk dayah woe dari dayah. Ka trok masa woe. Ka 15 thon di dayah woe. Ka lheueh seumeubeuet dayah woe. Keubeutulan keuluwarga teungku nyoe, aneuk muda nyoe, ureueng kureueng mampu, cit hana mampu, cit hana mampu. Ka? Meunan trok woe u gampông, i kamoe aneuk dayah woe u gampông kon hana keureuja. Gob jak pakat keureuja han iteujeuet, meuija krông pakai kupiah han iteujeuet pakat. Pakat ceumeucah lampôh sawét han iteujeuet lé gob bak kamoe nyoe aneuk dayah. Padahai kamoe rukok payah kamoe balek-balek, ka puténg-puténg bak baksot kamoe pih. Cit ka lagèe nyan risiko. Akhé jih ka 2 buleuen di gampông payek-payek peugah bak mak, "Mak, ka 2 buleuen lôn di gampông, Mak, lôn takot silap lôn, Mak. Mak, tulông lôn." "Tulông peue, Neuk?" "Mak, peukawen lôn. Lôn takot, Mak, meunyoe hana Mak peukawen lôn, silap lôn, singoh ipo kupiah lôn, roh kumé aneuk gadih gob. Roh kumé aneuk inong gob. Silap lôn, Mak, Mak peukawen lôn, Mak. Mak peukawen lôn, Mak peukawen. Mak peukawen, Mak peukawen." Kai tanyoe nyoe adék, nyang muda-muda, nyang agam-agam, nyang gohlom-gohlom meukawen, meunyoe keuneuk lakèe meukawen tanyoe bak mak tanyoe, bak ureueng tuha tanyoe, bèk bak ayah lakèe, bak mak lakèe. Sabab mak tanyoe menyelesaikan masalah ngon perasaan, yah tanyoe ngon akai. Tanyoe umu 24 keuneuk meukawen, bèk bak ayah lakèe, bak mak. Yah tanyoe bagah beungèh. Umu 24, 25 lakèe meukawen. "Yah, lôn meukawen, Yah." Meukawen nèk keuh? Manyak keuh mantong? Tapike mangat that meukawen. Keureuja gohlom ka tupak, kawen, wen, wen, wen. Iek gohlom habéh teubiet lom kah. Meunyoe bak mak tanyoe hana lagèe nyan. "Mak, meukawen lôn, Mak." "Mak, ka na péng kah?" "Siteungoh ka na, Mak." "Siteungoh teuk?" "Siteungoh teuk bak ayah, Mak." Nyan teuk malam mak tanyoe kon meuceurita tanyoe lam keuleumbu. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, ayah tanyoe ka pasti jeuet. Pakon? Sabab ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Maté ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Meunyoe ayah tanyoe meurumpok ngon rimueng, ilawan. Ilawan. Jak u laôt, jak u lampôh, keumudian jak u lahan meurumpok ngon rimueng. Meunyoe na parang, ilawan lé. Tapi meunyoe meurumpok ngon mak tanyoe, parang bak jaroe rot. Teuk malam geutanyoe ceurita mak tanyoe, teuk malam ceurita ngon yah tanyoe. Nyan aneuk tanyoe nyang tuha, nyang woe dayah, peugah bak lôn lakèe meukawen. Teuôt lé yah tanyoe, "Mak, peue meukawen? Manyak-manyak." Mak nyoe teuôt ju, "Itanyoe nyan rayeuk that meukawen ngon lôn. Meuidong gohlom habéh teubiet." Nyek-nyek teuma ureueng tuha. Yah tanyoe ka jeuet. Oh, keuh, meunyoe ka jeuet bak kah, ka keuh jeuet bak lôn, ong laén keuh. Am kawén. Akhé jih peue, aneuk muda nyoe lakèe meukawen. Cuman selera aneuk muda nyoe raya that. Mangkana calon kah meutuwah ka, Mak. So, aneuk bapak nyan mak jak kalon. Aneuk ureueng paleng kaya lam gampông nyan. Juragan. Nyoe paleng gasien. Yuak kalon aneuk ureueng paleng kaya, ban jideungoe lé mak, ban geudeungoe lé mak aneuk nyan yuak kalon, ilap lambung mak ai. Ikheun lé mak ai. Hanjeuet nyang laén, neuk, hanjeuet nyang laén. Bèk ngon nyan hanjeuet. Na aneuk makcik jih nyang bandua i dayah ngon nyan tong jeuet, ilôn han mak, aneuk bang nyoe jeuet han lôn mak. Aneuk bak simpang han lôn mak, ilôn ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bèk lé mak peukawen lôn. Ya Allah, ya Tuhanku, peue nyang ngon nyan? Nak, dia orang kaya, nak, tanyoe ureueng gasien. Han trok reunong ngon tacot meutuwah, han trok reunyeun ngon taék. Nyan kaya. Ikheun lé aneuk, "Mak, kaya di donya, Mak, di akhirat sama." Iji kaya di donya, Mak, lam kubu singoh lhèe lapéh jih ija kapan sama ngon tanyoe. Sama jih. Hana jak mè bak sawét nyang meusibak jak pangke lam kuburan. Hana jak mè Honda moto nyan jak peuduek lam kuburan jak pilek-pilek nyan hana. Sama, Mak. Bak pandangan Allah kaya miskin itu sama. Dan tanyoe mak nyang gasien, bèk sabe brôk até keu ureueng kaya. Bèk sabe suudzan tanyoe keu ureueng kaya. Tanyoe tapeugah ureueng kaya nyang sombong macam tu gajah guda. Itanyoe padahai leubeh bak nyan. Igob nyoe na sombong na hareuta, itanyoe lheueh hana hareuta sombong lom kon. Hancô dah. Kadang mak meuanggap hana jiteurimong, kadang ureueng nyan gleh até, putéh até jiteurimong lôn mak. Mak ujoe jak kalon. Jeuet lah meunyoe ka lagèe nyan, mak jak kalon. Jak ju. Beurangkat. Hôi ayah, beurangkat ngon ayah. Ayah cit patéh ju kheun mak. Daripada anteuk malam. Meunyoe talawan daripada anteuk. Engkau hancô cit tanyoe. Mé keu watèe nyan, tanyoe ureueng hana kakak jak meujamé rumoh ureueng kaya, mé saka sikilo ruti bonbon sabôh. Mangko alang na. Trok keunan geutok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Oh, makcik, piôh makcik." "Gèt, Bu." "Makcik ék rumoh?" "Jeuet, Bu." "Nyoe na biôh." "Ma keupeue makcik?" "Nyoe ikôt nyoe cok." Walaupun kaya icok cit saka sikilo ah. Teuingat cit latih teungoh beungoh hana payah bloe. Duek. Deka kai peuduek. Peue ka jeuet ngon kadang peue? Ya Allah, ya Tuhan. Jiôh that itron daripada peue nyang tatarget. Jumlah seudeukah malam nyoe, ibu bapak, berjumlah 1.538.500 ho soe juk, oh. Pian na masalah nyang na. Kadang cit kon 500 juk 10.500. Nanti peugah haji bunoe. 1.538.500. Oh, bahasa Indonesia mah. Alah. 1.538.500. Alhamdulillah. Ya Allah, nyang jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beuneupeusaho ngon Rasulullah dalam syurga Firdaus singoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok, hui, nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin. Oh, mangat awak Teungku, awak hana jok, Teungku. Meusaho mangat kamoe nyang jok, na le dak awak jok 2.000. 2.000 pih sibu. Syurga Firdaus lom. Sing dong. Nah. Oh, tak lé. Kan? Tamong ureueng nyoe bunoe lam rumoh, meunan trok lam rumoh, aleue granit. Deuh takalon tanyoe lom nyan, mak ai ka teuingat, ai jeuet tamuloh tanyoe bak aleue. Hantom takalon. Duek. Lheueh yue duek, hai inoe keuh. Duek ureueng kaya ngon ureueng tanyoe hana beda, kakak. Cit beda. Bak duek untông beda. Maka meunyoe jak bak warong, cara duek ngon kalon beda. Nyoe kalon, kalon, contoh, contoh, contoh. Hana cara laén untuk kuduek. Nyoe keuh nyoe cara laén hana. Hék kupikir-pikir cara lôn beubisa kuduek kiban cara. Nyoe keuh nyoe cara. Kuboh contoh ilée. Nyoe kalon, cuba kalon keunan, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, maaf, Bu. Ah, nyoe meunyoe duek lagée nyoe, kaya beugasien. Nyoe lôn pulang pike bak awak nyoe. Nyoe duek lagée nyoe, kaya beugasien. Ah, ya. Nyoe batuk. Meunyoe duek lagée nyoe. Nyoe kaya beugasien. Nyoe ureueng na, ha. Lheueh pui pike, lheueh nèk pike, ya. Mat lé ulèe tegogo. Dak, itu. Bak duek dong. Nyoe ingat, nyoe adik-adik ingat, Bu. Nyoe adik-adik, abang-abang, ibu-ibu. Meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe, nyoe meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe nyang kureueng mampu, meunyoe geubeuôt ie, ie kupi, ie teh, ie peue mantong nyang geubeuôt, usahakan peuhabéh ie nyan. Peuhabéh ie. Meunyoe geubeuôt ie kupi, peuhabéh. Jeuet. Lôn keunong lambung Teungku, peuhabéh ju ilée, enteuk tapike keu lambung. Enteuk tapike. Peuhabéh. Pakon? Karena ureueng syedara tanyoe nyang kureueng mampu nyan meunyoe tapeuhabéh ie kupi atau ie teh nyang geupeuduek, seunang that até geuh nyan. Seunang that até geuh nyan. Tapi meunyoe geubeuôt bu, geuboh teumom bu, ingat beugét, bék peuhabéh. Bék tacawoe ban saboh nyan tawot laju. Kadang gob hana ipajoh bu lom, ipeutimang tanyoe jamé. Boh manok ah meunyoe na dua boh, siblah cok, bék ban dua boh tapeutron. Nyoe geulanteue na ni. Nyan jih. Kemudian nyang keudua, meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, nyoe ingat. Jaga droe biôh, bék deuh that. Meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, meunyoe geubeuôt ie kon, ie rumoh ureueng kaya kon beda-beda. Nyang hantom-hantom takalon nyoe, glah pih lagak-lagak awak ah. Nyang geunteng ki ie nyang lagée nyoe glah. Lagée nyoe lagak-lagak glah, nyang hantom-hantom takalon. Na nyang tangke dua boh lagée dot aneuk miet na. Nyan dai mangat geubeuôt, ingat beugét dek kakak, bék peuhabéh nyoe kakak, bék peuhabéh. Tinggai diu. Hana siteungoh iyup siteungoh kadang oh mangat that. Bismillahirrahmanirrahim. Mantong takalon u ma u, nyan tom lôn kalon i model lagèe nyoe nyoe peue i kadang. Coklat na, putéh na, pink na, susu na, dumpeue na, mangat kadang peue hana, ya Allah. I dadeh peue i janeng. Bismillahirrahmanirrahim. Pap tajép umak mangat that. Babah jih han lheueh tarék. Bunga, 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 tarék nyoe. Bèk enteuk ban, mangat bunga, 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 bèk lagèe nyan. Bèk deuh that, walaupun nyoe hantom tajép. Tanyoe pada peutimang cit tanyoe. Pada peutimang cit kakak, pada peutimang cit. Bèk deuh that. Nah. Mangat iyo. Nyep. Mangat iyo. Ha, geuh nyan. Pokok tinggai. Bèk habéh, tinggai. Nyan. Tinggai. Bèk deuh that. Dah? Ureueng tuha nyoe duek nyoe. Ayah duek blah nyoe, mak duek blah nyoe, ayah duek blah nyoe, mak aneuk inong nyan duek blah nyoe, ayah inong lôn duek blah nyoe, kan nyoe. Aku tanyong ju. Ah, jieb ié macik, gèt. Sang cit bak ayah nyan, bèk habéh. Bèk lagèe rumoh, kupeue nyang na. Peue makcik tujuan makcik jak keunoe? Geuh nyoe, Bu, kamoe na aneuk agam saboh woe dari dayah, baru 2 buleuen di rumoh. Jih rencana keuneuk meukawen, keumudian jigalak keu aneuk ibu, aneuk ibu peukana ureueng teuka. Alhamdulillah, makcik. Gohlom na, makcik. Alhamdulillah, makcik. Mudah-mudahan aneuk tanyoe jodoh, makcik. Jodoh, makcik. Ilôn, makcik, kon masalah-masalah jih kadang-kadang gob hayut jak meuli pinang aneuk lôn karena lôn jipeugah ureueng kaya, makcik. Padahai hana le Allah titipkan hareuta bak lôn. Na le. Ilôn hana kuteupeue, hana peureulèe lôn lakoe aneuk lôn na beukaya. Ilôn nyang peureulèe meulintèe lôn makcik jinoe kon, watèe deuk iteupeue mita bu, watèe seumayang iteupeue seumayang, watèe salah aneuk lôn iteupeue peurunoe nyang ka jeuet. Umak, cit cocok that ngon aneuk tanyoe, ikheun. Nyang keu nyan nyang lôn harap makcik, icukéh lé ayah, nyoe ka lheueh keu tanyoe, ka lheueh keu tanyoe. Tanyong ju. Padit jilamé. Jeuet kamoe pakat-pakat, supaya bagah buet nyoe, bèk tapeutrép-peutrép, teungoh itamong angén, geuh nyan. Ha. Gèt, ka lheueh kamoe pakat-pakat, makcik, jilamé aneuk kamoe hana le, makcik. Cuman seugeunggam mutiara. Mak ai bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe teuk ilat lambung. Ayah ai rot likot cukéh-cukéh, tayak woe jinoe, tayak woe jinoe. Bèk seugeunggam mutiara meusineuk hantom takalon. Nyan keu jilamé, gèt buet. Oke. Tapi mak ai meuteun that, inoe keu. Inong memang carông that. Peuteun. Alhamdulillah, makcik, nyoe ka kamoe deungoe seugeunggam peue bunoe makcik meunan ka tuwoe. Seugeunggam mutiara. Oke, enteuk kamoe mupakat lé trok u rumoh. Ata nyoe na sidroe dua payah tamupakat. Padahai cit hana mupakat lé ya. Cit tan pun mupakat. Trok u rumoh tamupakat, kamoe mupakat. Ilôn nyoe na sidroe dua nyoe, tamupakat. Insya Allah makcik, insya Allah bu, meunyoe jadeh buet tanyoe tameulakèe beujadeh, meunyoe jadeh buet tanyoe nyoe bu, minggu keu bu lôn langkah lom keunoe. Meunyoe hana jadeh, hana deuh lé bulèe mata lôn keunoe. Gèt makcik, gèt. Jeuet. Kamoe lakèe idin, gèt. Ayah cit ka sép teukeujot, hoyong iwoe. Agah miuk, agah miuk. Trok u rumoh, aneuk cit ka ipreh u rumoh. Lagèe nyan buka pintoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban, Mak? Ma ku. Sakét até mak i. Nek kah? Kak peumalèe-malèe lôn kah, kupeugah bèk ngon nyang ka karak jih. Mak hana iteurimong, mak. Kok hana iteurimong, iteurimong. Jilamé lé ta. Han padit jilamé? Bèk ka tanyong lé. Padit, mak. Tapeubloe ulèe kah, ngon ulèe ayah kah, han sép keu jilamé kah, na ka teupeue kah. Mang peue jilamé nyang meuhai dak, mak? Seureugam mutiara ka teupeue kah? Mutiara. Jadi pat mutiara ya, mak? Hana payah ka tanyong lé. Ka mita laén ju. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Beutôi Allah Maha Kaya, neuk, tapi kah gasien. Kah gasien. Mak lagèe hana yakin keu Tuhan. Nak, lôn na kujak beuet cit, kong kah hantom. Kujak beuet cit. Kuteupeue cit. Tuhan nyan kaya, neuk. Kon hana yakin lôn keu Tuhan. Tuhan nyan geujok keupada hamba nyoe meulalui seubab, barô na musabab. Meunyoe na lampôh sawét yah kah siribèe hektar, mungkin nyan keu seubab musabab jih meuteumé mutiara kah seureugam. Nyoe yah kah tiep uroe jak lam cah lampôh sawét gob. Seureugam. 2 thôn ikeureuja hana meusineuk iteumé, ka teupeue kah? Nyek-nyek dak kah? Aku, kon nyang keu mak mutiara, pat iduek mak. Meunyoe i gunong meuh, meunyoe i laôt mutiara. Meunyoe keuneuk kah mutiara Aceh Selatan kajak. Meunyoe keuneuk meuh Aceh Selatan, meunyoe keuneuk minyeuk jak Aceh Timu dong. Meuh nyoe Aceh Selatan deh. Ikurek lubang dek awak kata sagoe nyoe. Pat na gunong na ruhueng nyoe peulaku awak. Tameuh keureuja hana beugét-beugét, mangkai kurek lubang. Na nyang meuteumé, alhamdulillah. Na nyang meuteumé. Mang kaya tanyoe, kaya tanyoe Aceh. Aceh Timu, minyeuk. Aceh Utara, gas. Nagan Raya Meulaboh, batu bara. Aceh Selatan, mas. Meuh, meuh, meuh. Empat penjuru angin mandum na. Empat penjuru angin. Kaya Aceh, tanyoe nyang gasien. Tanyoe aneuk Aceh meutapih-tapih, meulapuih-lapuih inoe. Ha, gimana peugét maka nasib tanyoe, jika lagèe nyoe. Jadi raseuki nyoe ibu bapak nyoe lagèe nyoe, nyoe ingat beugét nyoe. Bèk salah, bèk salah pemerintah, salah pemerintah. Bèk pemerintah salah. Seubeutôi kon pemerintah salah. Soe cit tanyoe, kon tanyoe cit salah. Macam tu salah teungku, cit ka lagèe nyoe geuatô lé Allah. Itanyoe nyoe kon kakak, walau tatinggai lam nanggroe kaya, hana musti tanyoe nyoe beukaya. Walau tatinggai lam nanggroe makmu, hana musti tanyoe beumakmu. Tanyoe ka geupeutoe lé Allah. 5000 tahun sebelum Allah geupeugot donya nyoe, takdir untuk tanyoe ka geutuléh bandum lé Allah trok nyang malam nyoe. Geupeujeuet lé Allah Taala, geupeuyakin dan geuikrar watèe nyang geupithèe bak tanyoe pajan umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe. Nyoe cit kana. Ikah lahé teungoh dipeureulak jeuet. Bak mak nyang nan nyoe, bak ayah nyang nan nyoe, oke. Geuhnyan. Kemudian kah meukawen ngon sinyoe, jeuet ya Allah. Kemudian kah meukawen ngon sinyoe, jeuet. Lakoe kah sinyoe, jeuet. Itampa kah na, jeuet. Tapeujeuet mandum. Tapi sekarang kita lupa dengan perjanjian itu. Lupa dengan MOU nyoe. Taprotes Tuhan jinoe, "Ya Allah, pakon lakoe lôn teumupoh, lakoe sijih memang." Tapi kan awai ka lheueh tapeujeuet. Ka lheueh tapeujeuet awai. "Ya Allah, Tuhanku, pakon keu inong lôn selingkuh, ya Allah, pakon inong lôn selingkuh, gét aku peutimang, padahai lakoe sijih selingkuh, inong hana selingkuh, ya Allah." Bèk tapeutoe Tuhan, cit ka lheueh peugah. 3 thôn kah ngon inong kah, icok dek gob inong kah, jeuet aku. Awai ka lheueh. Ini juga tapeuteun teuk jinoe. Kita jalani. Takdir. Udah ya? Kembali kita ke persoalan dasar. Pat meuh mak, pat mutiara nyan mak. Mutiara nyan neuk bak teungoh laôt. Han sép na paih kajak cok mutiara nyan. Bèk kajak nom. Kah nyang keu sineuk aneuk mak, bèk kajak nom nyan ceukang kah maté hana lé aneuk mak. Bèk gara-gara inong ah. Peusaboh inong lam donya, meutamon. Teureugam mutiara neuk kon sidroe ka teumé neuk, meuploh ka teumé inong ka teupeugah. Lagèe nyoe mak, ilôn nyoe ka nyan nyan mak. Tapi jinoe mak kon lôn lakèe meu'ah bak mak, lôn lakèe meu'ah bak ayah karena ka lôn peumalèe mak ngon ayah. Lôn lakèe meu'ah, mak peumeu'ah desya lôn mak, ka mak peumeu'ah neuk. Beudôh aneuk jak leukok moh, geujak cok ember. Turi awak nyoe tima, tima, tahu tima? Tima. Kalau bahasa inoe peue? Nama contoh inoe. Tima. Tahu tima kan? Tima sebesar ni agak-agak gini. Besar ni agak-agak gini. Tima. Drum. Oh, tima. Turi kan? Ah, kajeuet. Meunyoe ka turi kajeuet. Anggap bagat tu. Ya, cok tima saboh ipudek honda keudeh binéh laôt ipiôh. Teungoh diuko nyang toh teungoh laôt. Kah dek maklum bak teungoh laôt. Nyan pitu pat hana ubat. Blah deh sikan, blah noe sikan, mati nyoe teungoh. Nyang keu inan, idong ju inan. Ji teuingat peusan peue? Teuingat peue? Man jadda waja, soe nyang yakin, soe nyang yakin teutap meuteue. Dan terlalu yakin dia kepada Allah. Allah pasti geubantu lôn, pasti geubantu lôn. Idong ju bak geulumbang phon. Bak binéh laôt. Ingat ju, man jadda wajada, man jadda wajada. Bismillahirrahmanirrahim. Icok tima iseuet ju laôt. Laôt iseuet, iseuet. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Huh, man jadda wajada. I nyoe gohlom icok, i jih ka habéh itreun lom. I nyoe gohlom icok, i jih ka habéh itreun lom. Man bak binéh laôt, taseuet laôt. Eungkôt bak hana carông ikem, nyoe hana meupunggeng-punggeng, gri that eungkôt ikalon. Gri bulée-bulée kudok eungkôt, mah hana meubulée mah eungkôt, ah. Ka. Na lewat-lewat gob itanyong, "Nyang peue ka peubuet nyan?" "Man jadda wajada," ikheun jih hana peudui nyan dong. Makai lagèe nyoe kakak ibu, ya. Nyoe untuk adik-adik lom ilèe. Itanyoe dek meunyoe keuneuk berhasil bèk peduli keu gob. Bèk peduli keu gob. Nyang berhasil nyan insya Allah. Itanyoe keuneuk peudong warong. Peue ikheun lagèe ikheun dek. Bèk inan ka peudong hana soe meubloe inan, inan hana ureueng. Babah teungoh blang tapeubloe. Inan hana ureueng. Teungoh leumo meubloe. Bèk patéh peudong ju. Singoh beureudoh kalon, oh leumo peue kon? Ma meunyoe oh ka keu oh berarti. Jih tanyoe bèk patéh gob. Buet tanyoe, buet tanyoe. Man jadda wajada siuroe dua uroe. 3 hari jiseuet laôt. Yakin dia kepada Allah. Turun perintah Allah kepada malaikat. "Malaikat, na lôn tuan ya Allah." "Na takalon hamba lôn malaikat?" "Na ya Allah." "Na tom takalon ureueng seuet laôt?" "Nyoe keuh nyoe phon lôn kalon seulama jeuet lôn ya Allah." Jih yakin that keu lôn malaikat? Husnudzan sekali dia kepada saya. Selalu husnudzan sekali. Maka lôn keuneuk jok peue nyang lakèe. Ilôn meunurot zan hamba lôn keupada lôn. Meunyoe teukeudi gèt sangkaan gèt lôn bak hamba lôn. Lôn keuneuk jok. Gèt ya Allah. Tron keudeh u laôt peugah bak eungkôt siat yue mita laôt laén atau yue mita teumpat-teumpat nyang laén siat bak eungkôt lôn keuneuk putôh laôt. Gèt ya Allah. Tron. Pok ngon eungkôt. Jak bak eungkôt inan. Eungkôt, mandum-mandum eungkôt, eungkôt cualé, eungkôt todak, eungkôt jijik, eungkôt surée. Kon tahu na. Awak nyoe mita teumpat laén, laôt keuneuk geupeutoh lé Allah Taala. Pakon malaikat keuneuk kiamat? Kon. Pakon cit? Na ureueng teumeuseut. Oke, bu apa? Meudoa eungkôt bak Allah Taala bèk jadeh putôh. Bah keu eungkôt jak intat mutiara bak binéh. Akhirnya apa? Ikan yang pergi mengantar. Trok bak binéh eungkôt meuhai tu'oh teuk. Jok, kiban cara jok. Nyoe tajok lewat teuk ngon tanyoe icok sama cit ngon hana. Teuk kon mutiara na icok ngon eungkôt icok. Akhé peuduek keu lé eungkôt watèe nyan bak teumpat lôk nyang iseuet ka lhèe uroe nyan ka lôk. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda. Akhé jih peue, Bu? Lagèe nyan iseuet mutiara meutabu. Iseuet lom, meutabu lom. Iseuet lom, meutabu lom. Ureueng nyang kalon di ateueh teukeujot. Ai na. Pakon hana lôn, pakon hana lôn. Itanyong keu lagèe nyoe. Brôk até. Meunyoe ka berhasil gob, ka berhasil gob, pakon hana lôn. Watèe gohlom berhasil gob, pungo takheun. Nah, ya? Padahai tanoh cit bak lôn ni peutaba, mah hana kucok jinoe ka berhasil jih, padahai nyoe bak lôn cit bak lôn, cit lôn berhasil. Ah, dibandeng nyan. Kana gob, kana jih. Sing dong. Dah ya? Itu. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Ibu Bapak, tuan ban bandum, adik-adik, pilih inong nyoe nyang na agama, bukan hanya sebatas kekayaannya. Dak jeuet keu leubeh that lagèe nyan. Yang kedua, bèk pilih inong nyoe karena kecantikannya. Jeuet pilih lagak, tapi tanyoe beuganteng. Meunyoe tanyoe ijo, bèk pilih nyang putéh lagèe es batèe. Nyan lôn peugah awak-awak nyoe. Lagèe nyan. Kon han tateumé tanyoe ijo, itam, keuribu lom. Ijo, icik ijo. Antu yo geutanyoe. Tapiléh inong nyang putéh lagèe es batèe, tateumé, tateumé. Tapi kheun gob geutanyoe nyang phon. Tadong bak lampu mirah ikalon dek gob umak, teuga doa peugaséh bang nyoe. Padahai tanyoe hana tapeue. Keu tanyoe meunyoe lagak ata inong hana mangat tatinggai, hana mangat até tanyoe, icok gob. Maka hana mungkin tadoh sawét tamé jih. Ikab dek bui pre. Tatinggai rumoh hana mangat até. Nyoe tatinggai rumoh kana cikai teubiet u lam tai, teubiet u lam tai, di keureling maté tijih, di icok maté tijih, di tinggai lôn nyoe bah keutok keu padit malam hana ileng ulôn. Kok lagèe nyan mah, hana mangat até. Maka lam agama sekupu setara. Meunyoe tanyoe ijo, mita nyang kurung-kurung ijo biuk lagèe nyan. Mangat, dak keureuja mangat, tatinggai mangat. Lagèe nyan jih. Dah, kemudian jangan cari perempuan itu. Boleh juga kita mencari perempuan, tapi mesti sabar, tanyoe. Yaitu garis keturunan yang mulia. Oke, oke. Meunyoe aneuk abu tameukawen teungku, gèt, gèt. Karena keturunan yang baik akan melahirkan anak-anak yang baik di masa yang akan datang. Beutôi. Tapi meunyoe tanyoe hana tajak beuet, dek, hana taduek bak dayah, meunyoe tanyoe meukawen ngon aneuk abu, jeuet keu bumerang tanyoe teungoh. Jeuet keu masalah tanyoe ukeue teungoh. Toh, teukeudi abu taduek duek ngon abu hana bisa. Abu jamé-jamé abu-abu cit. Tanyoe pané kon abu. Tanyoe seumayang sigogo na sigogo hana. Yudong mai imum sigogo meulintèe abu, kon hancô tanyoe ah. Nyoe meulintèe lôn keu lé abu, hehe tanyoe. Tanyoe kupiah tasok, tapi abu hana. Ikheun lé jamé-jamé nyang trok, "Abu, kamoe lakée meulintée Abu jeuet keu imum uroe nyoe Abu." Inan keu mubak até nyoe, "Mak budok lôn maté lôn uroe nyoe." Jadi, jeuet keu beuban pikeran nyoe ukeue. Lagée nyan. Dah. Uma nyoe ka lewat watée nyoe. Biôh teuk, biôh teuk. Dah. Yo. Tapi piléh, na nyang peuet, nyang keupeuet biasa jih sidroe agam nyang meukawen ngon sidroe inong, inong meukawen sidroe agam karena agama. Na model lagée nyan ureuëng. Inong galak keu sidroe agam nyoe, dak gasien jeuet, brok jeuet, pokok jih agama na. Ileumé agama, teungku meunyoe basa tanyoe. Ha, keu nyan. Na nyan, ilôn pokok teungku, adak beugasien teungku, pokok jih teungku, teungku, pokok jih teungku. Lôn meunyoe kon teungku, bék lé pokok jih teungku. Na nyang lagée nyan, na. Ipike meukawen ngon teungku mangat that. Tapi mangat. Nyoe bagi adék-adék lôn, jangan nanti kalian nantikan oper, bék awak nyoe singoh teukeujot, teukeupak. Nyoe lôn bi tée awai-awai. Bék awak nyoe pike meukawen ngon teungku nyoe hana paké-paké, meupaké cit. Bék awak nyoe pike meukawen ngon teungku seulon, tau lagée lam syeuruga aju kon. Sabab bék awak nyoe pike teungku hana meusyaitan. Raya panyang mubulée dada syaitan bak teungku. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Semakin manyang ileumé teungku, semakin rayeuk cobaan yang dihadapi. Kamoe dakwah cit, kamoe dakwah cit. Sebab pakon bahagia lheueh dakwah beda jih, cit mangat. Nyan hana patéh bahagia lheueh dakwah mangat, ujoe teh enteuk dakwah. Tapi bék. Kamoe teumeunak cit. Tapi teumeunak kamoe, kamoe setel. Pakai peredam. Hana bantu meunak, hana. Kamoe kon teungku. Enteuk meunyoe beungéh keu inong tu. Kamoe peuteun. Pakon kamoe peuteun? Karena kamoe na kupiah. Kupiah tukang peuteun. Makai dari lam kupiah itamong lé jakong, hana iteubiet u luwa. Lagée nyan, makai nyoe adék-adék lôn, adék-adék, adék-adék, kalian itu adék-adék. Walaupun kalian tak ngaji, adék, walaupun kalian tak duduk di pesantren, adék, nyang umu umpama 35 jinoe, nyan adék-adék lôn tuan. Nyang kalian usia abang-abang tuan umu 40 watée, pakai kupiah, pakai kupiah. Salah saboh pakaian nyang mampu ditam tanyoe maksiat bak Allah Taala, nyoe keuh nyoe kupiah, kupiah. Walaupun tanyoe hana jak beuet. Ilôn kon teungku, teungku, aneuk ureuëng Aceh teungku mandum. Teungku mandum. Ma ilôn hana kuseumayang teungku, teungku hana seumayang berarti. Pakai kupiah. Pakai kupiah. Sebab meunyoe tanyoe aneuk muda tapakai kupiah, takeuneuk kalon aneuk inong gak hana teujeuet that. Meunyoe hana lagée nyoe mata tanyoe, oh, iya lagée nyan. Ya kan? Tapi meunyoe na kupiah ateueh ulée walaupun hana tajak beuet bandang, oi kupiah, ha, lagée nyan. Na kupiah. Tanyoe nyang ka meukawen, teukeudi meupaké ngon inong mangat. Yah kah, mak kah, nek kah, ya. Keu lé inong tanyoe kupiah manyang dak bang, Allah mak tuwoe lôn. Kupiah, pakai kupiah. Makai, lagée nyan. Jadi, inoe geugaréh lé Nabi tanyoe. Nabi nyang peugah, "Fadhfar bidzatid din taribat yadaka." Pilih yang na agama, kau akan bahagia bersamanya. Maka bagi adék-adék lôn nyang agam, piléh inong nyang na agama, hana hék tapeurunoe. Nyang inong-inong piléh lakoe nyang na agama. Walaupun kon aneuk dayah, walaupun kon aneuk dayah. Tem jak majelis taklim. Dan aneuk-aneuk muda inoe kon hana aneuk dayah mandum. Tapi pemuda-pemuda yang menggagas majelis taklim, acara keagamaan dia hadir. Nyan leubeh daripada ureuëng nyang bak dayah. Mungkin nyang bak dayah awak nyan jeuet baca kitab. Itanyoe walaupun han jeuet baca kitab, cara beramal tentang syariat tanyoe muphom. Sama cit. Keupeue ileumé manyang beramal hana item? Leubeh gét tanyoe ileumé pas-pasan, tapi tameuamal ngon ileumé nyan. Adab tanyoe na. Maka kan leubeh mulia ureuëng meuadab walau kureueng ileumé daripada ureuëng meuileumé tapi hana meuadab. Geuhnyan. Kan? Tawa maksud, anco tanyoe nyoe kakak ibu manusia nyoe, yang pertama dengan pasangan hi. Tameudoa keu bak Allah Taala jeuet pasangan tanyoe nyan beugét-gét mantong. Ha kan? Beugét-gét. Yang kedua, anco tanyoe manusia nyoe ngon sebab péng. Péng inoe termasuk pangkat dan jabatan. Pangkat dan jabatan, uang materialistis ini dapat menghancurkan tanyoe, bahkan menghancurkan agama kita sendiri. Demi pangkat dan jabatan, tanyoe rela menghalalkan segala cara untuk kita mencapai pangkat itu. Hana taté bang pangkatnya yang akan menjerat dan mendorong kita ke neraka Allah nanti di akhirat. Di donya nyoe siat tanyoe bahagia, bang. Di donya nyoe kakak siat nyoe bahagia, mangat lam donya siat. Umu 30, umu 40, umu 50, 30 thon nyang mangat. Nyan pih hana sabe mangat. Tapotong jih, potong nyoe, potong jih, potong nyoe, tinggai 10 thon nyang bahagia. Meunyoe ka di ateueh umu 70, hana lé, hana lé. Bapeue bahagia lom. Si kaméng hanjeuet keunong. Ék darah tinggi. Toge hanjeuet keunong, kolesterol, asam urat. Jak rumoh sakét siat-at. Pat bahagia lom. Na lé. Duek di rumoh duek, duek. Neuk miet pajoh keurupuk, pajoh keurupuk, meunan miet pajoh peyek, peyek dah pajoh nyang keu nyan, nyan bak buk, gigoe pih hana lé. Takeuneuk kab daging, tatipak-tipak udah uak ju lagèe nyan, tapajoh lagèe nyan, teubiet lagèe nyan, lagèe-lagèe sot ju inan. Pat bahagia lom. Tapi ada waktu dan masa dan tempat yang kita selama-lamanya bahagia di sana di akhirat nanti. Maka, peureulèe keu péng nyoe wajar kakak ibu, tapi meunyoe ka pungo keu péng, nyoe hancô nyoe. Hancô nyoe. Adak beutungku, adak beutungku. Peureulèe keu péng wajar. Nyan cit ka biasa, sebab tanyoe hana terlepas daripada siklus lingkaran uang. Tanyoe hana bisa terbebas daripada péng, sebab jinoe peue mantong péng. Nyoe tajak u meuseujid, nyoe tajak u seumeujid, tajak ibadah, lam puasa tajak taraweh keunoe, nyan pih pakai péng. Keupeue péng Teungku, kamoe hana pakai péng? Tabloe bajèe, tabloe ié luweue. Man meunyoe hana bajèe, hana ié luweue, jak seumayang keunoe, ék seulamat tanyoe? Bulat keu tadong. Alhamdulillah. Hana. Makai nyoe lagèe nyan kakak. Kemudian nyang keulhèe nyang peuhanco tanyoe toh, yaitu pergaulan. Maka adik-adik yang muda-muda, dek, bergaullah dengan orang-orang yang baik, insya Allah kalian akan menjadi baik di masa yang akan datang. Adapun gèt akai tanyoe meunyoe bergaul dengan kalangan yang tak baik, maka kita tak jadi yang baik di masa yang akan datang. Ibu-ibu tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Muharram nyoe tameulakèe bak Allah Taala dengan beureukat Muharram, dengan beureukat uroe Asyura, dengan beureukat Rasul sallallahu alaihi wasallam, tameulakèe bak Allah. Tanyoe nyang ka geujok imum lé Allah Taala lakoe, beujeuet keu imum bagi tanyoe, imum yang selalu membimbing kita ke jalan yang benar, dan tanyoe bapak nyang ka geujok imum inong keu tanyoe, peurumoh, tameulakèe bak Allah, beujeuet keu makmum bagi tanyoe, makmum yang setia, yang selalu kita bimbing mereka untuk sampai kepada keridhaan Allah. Kemudian, tanyoe ka geujok-jok aneuk lé Allah Taala, mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, aneuk-aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah, aneuk nyang taat kepada Allah dan Rasul-Nya, juga seorang anak yang patuh dan sayang kepada kedua orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu, hampir